Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Тхьэм дунаир зызэтырегъэуцуакӏэм зэкӏэри зэрэдэгъугъэр Тхьэм игущыӏэ къызэхэтфы зэхъум къэтӏуагъ. Ау тятэ пӏашъэу Адам Тхьэм зэремыдэӏугъэм изэраркӏэ бзаджэр мы дунаим къытехьи, цӏыф пстэури ащ зэлъикӏугъ. Адам къыхэкӏыгъэхэу Къаинрэ Щэтрэ цӏыф лъэпкъитӏу къызэратекӏыгъэри мыщ ыпэкӏэ зэхэшъухыгъэ къэтынхэм къащытӏотагъ. Къаин къыкӏэхъухьагъэхэм Тхьэр ашӏошъ хъущтыгъэп, ау Щэт къыхэкӏыгъэхэм Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ хъухэрэр къахэфагъэхэти, ащ ишӏуагъэкӏэ ахэм япсэкӏодшӏагъэхэр Тхьэм къафигъэгъугъэх. А зэман чыжьэм щыӏэгъэ цӏыфмэ янахьыбэ шэйтаным фэӏорышӏэщтыгъэми, бзэджэ-нэджагъэхэр ашӏэщтыгъэми, Хъанох Тхьэм шӏошъхъуныгъэ фыриӏэу дахэу ащ ыпашъхьэ итыгъ. А лъэхъан чыжьэу цӏыф лъэпкъыр лъэшэу щыкӏыгъэу, зимышӏэжьэу, шъом икӏыгъэу зыщыщытыгъэм Тхьэм гъусэныгъэ дызиӏэгъэ нэмыкӏ цӏыф горэм икъэбар непэ шъущыдгъэгъозэщт. Ар Хъанох икъорылъфэу тхьэлӏыкӏоу Ной, арабхэр Нухьэкӏэ заджэхэрэр ары. А лъэхъаным непэ фэмыдэу цӏыфхэм бэу агъашӏэщтыгъэ. Адэ мы дунаим къытехьэгъэ цӏыфхэм ащыщэу анахьыбэ дэдэ къэзгъэшӏагъэр шъошӏа? Ар Хъанох ыкъо Мэтущэлахъ ары. Ащ илъэс шъибгъурэ тӏокӏищрэ бгъурэ къыгъэшӏагъ. Мэтущэлахъ зятагъэр Нухьэ къызхэкӏыгъэ Лемэх ары. Джы мы Лемэхыр Къаин къыхэкӏыгъэ адрэ Лемэхэу зигугъу къэтшӏыгъэм фэдагъэп. Нухьэ ыныбжь илъэс шъитф зэхъум, Щем, Хъам, Ефэт аӏоу къыфэхъугъэх. Нухьэ ехьылӏагъэу тшӏэмэ тэркӏэ мэхьанэ зиӏэу щытыр, ар къызхиубытэгъэ зэманри тэ тизэмани зэрэзэфэдэ хьазырхэр ары. Нухьэ зыщыӏэгъэ уахътэм дунаир псэкӏодым зэлъиубытыгъэу щытыгъ. Ащ ехьылӏагъэу Псэлъэ Лъапӏэм ублапӏэм ияхэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэт. Чӏыгум тет цӏыфмэ ябзэджагъэ зэрэбэ дэдэр Зиусхьаным ылъэгъугъ, ахэмэ ягупшысэхэр зэкӏэ ренэу бзэджагъэ ашӏэным фэгъэзэгъагъэх. Адам къыхэкӏыгъэхэм агухэр гупшысэ шӏойхэм зэлъаубытыгъэхэу, пцӏыусыным хэмыкӏхэу, нэе-псыехэу, хэтакӏохэу, хьагъу-шъугъушӏылӏхэу, бзэгухьэхэу, зашӏоиныжьхэу, зэнэкъокъужьхэу, Зэшъхьэгъусэхэм азыфагу шъыпкъагъэрэ къэбзагъэрэ имылъхэу, тыгъуакӏохэу, делагъэхэр ашӏыхэу щытыгъэх. Тхьэм къафигъэпсыгъэ дунаир цӏыфхэм зэщагъакъощтыгъэ. Бэмэ ажэкӏэ Тхьэр ашӏошъ хъоу аӏощтыгъэми, агухэм ар арылъыгъэп. Зызэрагъэтхъэщтым нахьрэ гупшысагъо яӏагъэп, псэкӏодым хагъэхъо зэпытыгъ. А зэманым цӏыфхэр зыфэдагъэхэр ублапӏэм къетхы. Джащыгъум Зиусхьаным ыӏуагъ, Сэ спсэ егъашӏэм цӏыфым хэтыщтэп, цӏыфмэ хьадэгъур къапыщылъ, арышъ, ахэмэ къагъэшӏэщтыр илъэсишъэрэ тӏокӏырэ орэхъу. Чӏыгум тет цӏыфмэ ябзэджагъэ зэрэбэ дэдэр Зиусхьаным ылъэгъугъ, ахэмэ зэкӏэ ягупшысэхэр ренэу бзэджагъэ зэрашӏэным фэгъэзэгъагъэх. Кӏэгъожьыгъ Зиусхьаныр цӏыфыр чӏыгум къызэрэщигъэшӏыгъэмкӏэ, ыгукӏэ гукъэошхо щыхъугъ. Зиусхьаным къыӏуагъ, Чӏышъхьашъом тезгъэкӏодыкӏыщтых Сэ зэкӏэ къэзгъэшӏыгъэ цӏыфхэр, ахэмэ акӏыгъухэу хьакӏэ-къуакӏэхэри, былымхэри, цохъорэ пшырэ псэушъхьэхэри, ошъогу бзыухэри, сыда пӏомэ Сэ ахэр къызэрэзгъэшӏыгъэхэмкӏэ сыкӏэгъожьыгъ. Джаущтэу цӏэпӏагъэу ашӏэхэрэм пае Адам къыхэкӏыгъэхэр чӏыгум тыригъэкӏодыкӏынхэу Тхьэм зэрэтыриубытагъэр тэлъэгъу. Ау етӏани Зиусхьаныр зэрэгукӏэгъушӏыр нафэ, къагъэзэжьынышъ, кӏэгъожь ашӏынэу игъо ифэнхэм пае псэкӏодышӏхэм джыри илъэсишъэрэ тӏокӏырэ уахътэу къареты. Ау уахътэр зиухкӏэ, кӏэгъожь зымышӏыгъэу, шъыпкъэм игъогоу Тхьэм къафигъэнэфагъэм темыуцожьырэ нэбгырэ пэпчъ Тхьэр къеупчӏыщт. А зэман чыжьэм къыщегъэжьагъэу Тятэ лъапӏэм къытфигъэгъузэ тыкӏэгъожьыным, тызхэт щыӏакӏэр къэтыбгынэным, тигупшысэкӏэжъхэр ӏэкӏыб тшӏынхэм, зытыукъэбзыжьынышъ ыпашъхьэ тиуцоным ренэу къежэ. Дунаим икӏэухым сыдэущтэу тыхъущта? Дунаим икӏэухым хэт тиушэтыщта? Дунаим икӏэухым хэт гу къытлъитэщта? Дунаим икӏэухым тыдэ тыкӏощта? Исус зыгу имылъэу, Исус фэмылэжьагъэхэр, Тхьэ зышӏошъ мыхъухэрэм сыда къяхъулӏэщтыр дунаим икӏэухым? Исус къытеӏо, Исус тегъашӏэ дунаим икӏэухыр зыфэдэр. Цӏыф лъэпкъым ыкъо къэкӏожьыщтэу, ицӏыфхэр зэкӏэ зэхидзыжьынэу, щысэтехыпӏэу бэ тэ къытиӏорэр, тэ зэхэтхынэу бэ къытиӏорэр, ау ахэр зытхьакӏум къизымыгъахьэхэрэр дунаим икӏэухым гуӏэжьыщтых, тпсэхэр зыщэфыжьэу, тпсэхэр зыукъэбзыжьэу си Исус лъапӏэ тэ къытаджэ, игъогу нэфы тытехьанэу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. А илъэсишъэрэ тӏокӏырэу Тхьэр цӏыфхэм къызяжэрэм, Зиусхьаным ишэн къэтэлъэгъу. Тхьэм щыӏэгъэшхо хэлъ, ау а щыӏагъэми гъунэ горэ иӏ. Ар цӏыфыр мыкӏодэу щыӏэным пае къыдэгущыӏэщт ыкӏи къенэкъокъущт, ау ренэу ащ фэдэу щытырэп. Джары Нухьэ изэманым Тхьэм зыкӏиӏуагъэр, Сэ спсэ цӏыфым егъашӏэми хэтыщтэп, цӏыфмэ хьадэгъур къапыщылъ, арышъ, ахэмэ къагъэшӏэщтыр илъэсишъэрэ тӏокӏырэ орэхъу. Зэрэхъурэмкӏэ, Тхьэм псэкӏод зышӏыхэрэм охътэ гъэнэфагъэм къыкӏоцӏ щыӏэгъэшхо къафыриӏ, ау кӏэгъожьынэу фэмыехэмэ, итӏанэ хьыкум ышӏыщтых. Тхьэм инэшанэхэр зыфэдэхэр мыхэм къагъэнафэ, щыӏагъэ зэрэхэлъри, губжын зэрилъэкӏри. Зиусхьаныр гукӏэгъушӏ, щыӏэгъэ ини хэлъ, ау ащ дакӏоуи шъыпкъэныгъэшхо хэлъ, лъэшэуи мэгубжы. Тхьэр бэщышхо ыӏыгъэу ташъхьагъ итэу пщыныжь аригъэхьыным фэхьазырыпсэу цӏыфхэмэ яомэ, ахэр зэхиуӏухьэхэмэ тхъэжьэу ары зыгорэхэм къызэрашӏошӏырэр. Ау зэрэщытыр арэп. Нэмыкӏхэр зэрегупшысэхэрэмкӏэ, Тхьэр зыпарэкӏи губжырэп, цӏыфмэ япсэкӏодшӏыгъэхэр щэгъупшэжьхэшъ, гукӏэгъушхо къафыриӏэу ренэу къафегъэгъух. А купым Тхьэр сыдрэмкӏи хьалэлэу ары зэрилъытэрэр. Ау зэрэщытыр нэмыкӏ шъыпкъ. Тхыгъэ лъапӏэм Тхьэр зыфэдэр шъыпкъэм тетэу къеӏуатэ. Тхьэр гукӏэгъушӏ ыкӏи зафэ, щыӏагъэ къыхэфэ ыкӏи мэгубжы. Гукӏэгъу зэрэхэлъэу, шӏу закӏэу зэрэзэхэлъым къыхэкӏэу псэкӏод зышӏыхэрэмкӏэ щыӏагъэ къызхегъафэ. Ау ар дэдэм псэкӏод зэрашӏырэм пае цӏыфхэм афэгубжы, сыда пӏомэ ежь зафэ ыкӏи лъапӏэ. Тхьэр къэгъэнэжьакӏу ыкӏи хьыкумышӏ. Тхьэлӏыкӏомэ Тхьэм ищыӏагъэрэ ар зэрэгубжырэмрэ яхьылӏагъэу бэ атхыгъэр. Джы атхыгъэмэ ащыщхэм тыкъяджэн. Апостол Петр ятӏонэрэ тхылъэу ытхыгъэм иящэнэрэ шъхьэ тыкъыщеджэ, Мы шъыпкъэр шъоркӏэ мынафэу щэрэмыт, силъапӏэхэр, Зиусхьаным дэжькӏэ зы мафэр илъэс миным фэд, илъэс минри зы мафэм фэд. Цӏыф купхэр зэрэгугъэхэрэм фэдэу Зиусхьаным цӏыфхэр къызэригъэгугъэгъэхэ ӏофхэр ыгъэцэкӏэнхэу ыгъэгужъощтэп. Ау Тхьэм щыӏагъэ къышъуфыриӏ, цӏыф зи кӏодынэу фэмыеу, Цӏыф пстэури япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу фаешъ ары. Ау Зиусхьаныр къызыкӏожьыщт мафэр тыгъуакӏор чэщым къызэрыкӏорэм фэдэу амышӏахэу къэсыщт. Бэмэ а мафэр къэсынэу ашӏошъ хъурэп. Тхьэлӏыкӏоу Нухьи изэманым Тхьэм псыкъиушхор къышӏынышъ, дунаим тет псэ зыпытхэу ежь къыхихыгъэхэм анэмыкӏэу адрэхэр зэригъэкӏодыщтхэр ашӏошъ хъущтыгъэп. Ау Тхьэм ищыӏагъэ гъунэм нэси, цӏыф лъэпкъым ибзэджагъэхэр ащ нахьыбэрэ фэмыщэчыжьхэ хъуи, къутэжьыр къафигъакӏуи, Нухьэрэ ибынхэмрэ анэмыкӏэу цӏыфхэр зэкӏэ ыгъэкӏодыгъэх. Мафэ къэс Тхьэм нахь пэчыжьэ тэхъуба ар тымыгъэлъапӏэмэ, ихабзэхэм татемытмэ, бзэджагъэм тыкъыхэмыкӏымэ, псэкӏод зэпымыум тыхэтмэ. Нэджаохэр сэ къысэплъых, тыдэ сыкӏуагъэми анэхэр стырамых. Къагурыӏуахэрэп сэ си Исус, ар шӏу сэлъэгъушъ, сыгур хагъэкӏ. Сыгур кӏодми Исус къыздеӏэ, шӏункӏым хэтымкӏэ ар гурыӏогъуай. Шӏункӏым иункӏыбзи ахэм аӏыгъ, щэнаут шхъуантӏэри аӏупэ телъ. Шӏункӏым сыд щыплъэгъуна? Плъэгъугъэ щыӏэми пщыгъупшэнба? Зэхэпхыгъэ щыӏэми къыбгурымыӏон, шӏункӏым ухэтмэ нэфыр умылъэгъун. Исус тэ непэ зэкӏэми къытаджэ, къыхэкӏ шӏункӏым синыбджэгъу. Исус непэ тэ зэкӏэми къытаджэ, Исус непэ джэнэтыр къытеты. Исус ишӏулъэгъуныгъэкӏэ зэкӏэ къытфегъэгъу, Исус ишӏулъэгъуныгъэкӏэ зэкӏэми тыщэфыжь. Исус ылъыкӏэ тэ тетхьакӏыжь, Исус ихэгъэгур тэ къытфызэӏуех. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм игубж цӏыфым игубж фэдэп. Цӏыфыр лъэшэу губжынышъ, етӏанэ зыгъэгубжыгъагъэр мэкӏэ-макӏэзэ щыгъупшэжьзэ къызэкӏэкӏыжьын ылъэкӏыщт. Тхьэм игубж нэмыкӏэу щыт. Уахътэ тешӏэмэ, Тхьэм игубж кӏодыжьырэп. Тхьэр хьыкумышӏ зафэкӏи зыпари щыгъупшэрэп. Кӏэгъожь зышӏынэу фэмыехэм зэрафэгубжырэр къэнэжьы, нахь хэхъо. Ау уигуркъагъэкӏи, угукӏэ уипсэкӏодхэм узэрафыкӏэмыгъожьырэмкӏи, мафэу Тхьэм игубжырэ ихьыкум зафэрэ къызылъэгъощтым дэжь Тхьэм губжэу къыптрилъхьащтым хэогъахъо. Мы къэтыныр къызкӏэлъыкӏорэр зэхьылӏэгъагъэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьын. Тхьэм чӏыгум тет цӏыфхэм ябзэджагъэ зэрэбэдэдэр елъэгъу. Ахэр нэе-псыех, хьагъу-шъугъушӏылэх, хэтакӏох, бзэгухьэх, зыкъашӏошӏыжьы, зашӏоиныжь, зэрэшхыжьых, зэнэкъокъух, зэшъхьэгъусэхэм азыфагу шъыпкъэм тет зэфыщытыкӏэхэр илъыжьхэп, мэтыгъох, укӏакӏох, делэгъу ашӏэрэм гъуни нэзи иӏэжьэп. Къэгущыӏэхэ хъумэ Тхьэр лъэшэу ашӏошъ хъоу аӏощтыгъ, ау агухэмкӏэ ащ пэчыжьагъэх, псэкӏодэу ашӏэрэм хагъэхъо зэпытыгъ. Джащ пае Тхьэм цӏыфхэм агъэшӏэщтыр илъэсишъэрэ тӏокӏырэм къемыхъунэу унашъо ешӏы. Цӏыфмэ ябзэджагъэ зэрэбэдэдэм къыхэкӏэу ахэр къызэригъэшӏыгъэхэмкӏэ Тхьэр кӏэгъожьыгъ. Цӏыфри, зэкӏэ адрэ къыгъэшӏыгъэ псэ зыпытхэри чӏыгум тыригъэкӏодыкӏыпэнхэу теубытагъэ ешӏы. Джащ фэдиз цӏыф бзэджэ-наджэу дунаим тетыгъэм зы нэбгырэ ыгукӏи ыпсэкӏи Тхьэм пэблагъэу, ащ игущыӏэ ышӏошъ хъоу ахэтыгъ. Ар Нухь ары. Псэлъэ лъапӏэм, ублапӏэм ияхэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу ит, Зиусхьаныр Нухьэ нэшӏукӏэ еплъыгъ. Нухьэ зафэу, мыхъун зи зыбгъодэмылъ цӏыфэу а лъэхъаным щыӏэгъэ цӏыфхэм ахэтыгъ. Нухьэ Тхьэм ыпашъхьэ итэу псэущтыгъэ. Сыда Тхьэр Нухьэ нэшӏукӏэ зыкӏеплъыгъэр? Ар къылэжьыгъэу щытыгъа? Хьау. Къэблэжьрэ нэшӏу щыфэныгъэр нэшӏу щыфэныгъэ хъурэп. Нэшӏу щыфэныгъ пӏомэ, ащ къикӏырэр зыгорэм шӏухьафтын къыпфишӏыныр ары. Сыда Тхьэм нэшӏу щыфэныгъэ Нухьэрэ нэмыкӏхэмрэ зыкӏафишӏыгъэр? Тхьэм игущыӏэ зыфэдгъэзэнышъ, мы упчӏэм джэуапэу къыритырэм теплъын. Ащ къеӏо, нэмыкӏхэм Тхьэр ашӏошъ мыхъу зэхъум, Нухьэ Тхьэр ышӏошъ зэрэхъущтыгъэр. Джащ фэдэу Тхьэм игущыӏэ ащ ышӏошъ хъущтыгъэ. Псэкӏодышӏхэр къыгъэнэжьынхэу, ахэр къэзыщэфыжьыщтхэр Тхьэм къыгъэкӏонэу зэриӏуагъэм Нухьэ ицыхьэ пытэ телъыгъ. Тхьэр пшӏэныр, благъэу къызыхэпшӏэныр гушӏогъошху ыкӏи насыпыгъ. Ащ ишӏулъэгъу машӏо уеукъэбзы, гум гушӏуагъо къыреты, гугъэр егъэпытэ. Нэплъэгъоу чӏылъэм тетым нэмыкӏ зымылъэгъурэр рещажьэшъ, ищытхъушхо зыдэщыӏэм ухегъаплъэ, тичӏыпӏэ шъыпкъэу ыдэжь щыӏэм иӏэшӏугъэ къыплъегъэӏасы. Къэбар гушӏуагъор Тхьэм къыситыгъ, сымыгъощэнэу сэ сыкъышӏыгъ. Гъощагъо щыӏэмэ сэ сахэтыгъ, гъэрет зимыӏэми сэ сащыщыгъ. Сигушӏуагъуи макӏэу щытыгъ, Тхьэм секӏолӏэнэу сыгу имылъыгъ. Дунэе шӏункӏым сэ сыхэтыгъ, сыздакӏори сэ сымылъэгъугъ. Нэфынэр уашъом сэ къысфехыгъ, сапашъхьэ шъыпкъэм ар къиуцуагъ, сыгур емыӏоу ӏузгъэкӏотыгъ, ау щтэми нахьышӏоу сэ къысшӏошӏыгъ. Сылъэпаоу къыхэкӏымэ си Исус гукӏэгъу къысфишӏэу сэ къыскӏэӏагъ, пытэу сиӏыгъэу сигъэуцугъ, уцупӏэ пстэуми сэ сарещалӏ. Ыгур къысфэгъоу къысэушъый, шӏу сыкъелъэгъушъ ынаӏэ къыстет. Ылъы шъхьамысэу сфигъэкӏодыгъ, сигонахь пстэури ащкӏэ стырихыгъ. Лъы къабзэу сэ бгъэкӏодыгъэм сыкъытхьакӏи сыукъэбзыгъ, шӏулъэгъу къабзэ сэ къысэптыгъ, уидэхагъи сэ сыщытхъун. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Библием иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм изэгъэшӏэн лъыдгъэкӏотэн. Адам адрэ къытекӏыгъэмэ афэдэу Нухьи псэкӏод хэлъыгъ. Ау ипсэкӏодхэр къыфигъэгъунхэм пае Тхьэр ышӏошъ зэрэхъурэм, ащ къызэриӏуагъэм фэдэу къурмэн зэришӏыгъэм Нухьэ пае Тхьэм ар зафэу ылъытэщтыгъэ. Джары Тхьэм игущыӏэ Нухьэ зафэу, мыхъун зи зыбгъодэмылъ цӏыфэу зыкӏитхагъэр. Зэгорэм Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъ, Чӏыгум щыпсэурэ пстэуми кӏэух афэсшӏынэу тесыубытагъ, ахэмэ ямыхъо-мышӏагъэ чӏыгур зэлъиштагъ, сэ зэкӏэ ахэр згъэкӏодыщт, ахэмэ акӏыгъоу чӏыгури ары. Гофер чъыгым псыпхъонтэр зыфыхэшӏыкӏ, ащ ыкӏоцӏ унэ шъхьаф-шъхьафэу зэтеути, ыкӏыӏукӏи ыкӏоцӏкӏи мыстхъу щыф. Ар мырэущтэу шӏы, псыпхъонтэрым икӏыхьагъэ ӏэнтэгъу шъищ, ишъомбгъуагъэ ӏэнтэгъу шъэныкъу, илъэгагъэ ӏэнтэгъу щэкӏ. Кӏэгъожь зышӏынэу, Тхьэм гоуцонэу фэмыехэу дунаим тетхэр зэкӏэ ыгъэкӏодынхэм пае псыкъиушхо чӏыгум къыщишӏынэу зызэригъэхьазырырэр Тхьэм джаущтэу Нухьэ къыриӏуагъ. Псыкъиушхом зыщиухъумэным пае псыпхъонтэрышхо ышӏынэу Зиусхьаным Нухьэ къыриӏуагъ. А псыпхъонтэрым Нухьи, ибынхэри, псэушъхьабэхэри, ащ дакӏоу Тхьэм игущыӏэ джыри зышӏошъ хъунхэу къахэкӏыщтхэри зыкъыщагъэнэжьын алъэкӏынэу щытыгъ. Псыпхъонтэрыр къат-къатэу зэтеутыгъэу, зэпышӏыкӏыгъэхэр боу иӏэхэу ыгъэпсынэу Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъ. Ау урихьанэу ащ хигъэуцуагъэр зы пчъэ закъу. Ащкӏэ Нухьэ изэманым дунаим тетыгъэ цӏыфхэм Тхьэм къагуригъаӏомэ шӏоигъуагъэр псыкъиушхом хэмыкӏодэнэу фэе пстэури псыпхъонтэрым хэлъ пчъэ закъом зэрэдэкӏынхэ фаер ары. Хэтми а пчъэмкӏэ псыпхъонтэрым ихьэрэр псэоу къэнэжьыщт, ау а пчъэм дэмыкӏырэр кӏодыпэщт. Псыкъиушхор ар тэ, цӏыфхэм тызхэт псэкӏодыр ары. А псэкӏодым ихыдзэ-псыдзэшхо ухимытхьалыхьаным пае Тхьэм къытфигъэхьазырыгъэ къэгъэнэжьыпӏэм псыпхъонтэрым текӏун фае. Псыпхъонтэрыр ар Тхьэм итеп. Тхьэм ыдэжь тыщыӏэмэ, Ащ пытэу тыготмэ, сыд фэдэрэ тхьамыкӏагъуи тыпхырыкӏыщт, къиныгъохэми татекӏошъущт. Ау псыпхъонтэрым ыкӏоцӏ ащ хэлъ пчъэмкӏэ уихьан фае. Шэйтаным иуатэ сшъхьэ къытео, Гуих-псыихэу сэ къыстекуу. Куохьаур сэ къысешӏылӏэ, Гузэжъогъушхом сэ сыхегъэзыхьэ. Хэт сеупчӏыжьыщта ощ нэмыкӏэу, О сыоупчӏыжьы, си Исус. Сыда адэ сшӏэщтыр, сыдэущтэу сызекӏохэна? О мары джы сыолъэӏу, Сыгу ихъыкӏырэр зэкӏэ олъэгъу, Сыда сшӏэщтыр, тыдэ сыкӏощта, А зы упчӏэр сэ къыпфысиӏ. Мыдыкӏэ сыкӏомэ хыорэм сыхафэ, Мыдыкӏэ сыкъакӏомэ машӏом сыпэхьэ, Жьыбгъэшхом сыхэтэу сэ сыкъекӏокӏы, Сшӏэщтыр сымышӏэу сэгузэжъожьы. Адэ хыорэм хэт сыкъыхищыщта? Хэт сыкъыхищыщта сызпэт мэшӏошхом? Оры сызщыгугърэ, си Исус, Оры гузэжъогъу пстэуми сакъыхэзыщырэр. Сымыгъэгуӏэжь, си Тхьэу Зиусхьан, Сымыгъэнэтӏупцӏэжь, си Тхьэу си Зиусхьан. Ошӏэ сыгу зэрицӏыкӏугъэр, Сынэпсэу къечъэхырэр олъэгъу. Мыхъун сшӏамэ, сэ къысфэгъэгъу, Джэуапыр къысэт, си Тхьэу сызыщыгугъ. Гугъапӏэ закъор оры, си Зиусхьан, Къызэхэх сигумэкӏ, ситхьамыкӏагъуи къеплъ. Уишӏулъэгъуныгъэ машӏом сыкъыпищыгъ, Уигукӏэгъу тхьамыкӏагъор стырихыгъ. Ошӏэ о, инэу сыпщэгугъы, Сипытапӏэр оры, сыкъэзгъэнэжьырэр оры. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Джаущтэу Нухьэ псыпхъонтэрым ишӏын фежьагъ. Ар ӏофышхоу щытыгъ. Нухьэрэ ащ икъуищырэ чъыгишъэ пчъагъэхэр къыраупкӏынхэшъ, ахэмэ пхъомбгъухэр къахахынхэшъ, пхъомбгъухэр аупсыхьанхэшъ, зэхаӏулӏэжьынхэшъ етӏанэ мыстхъу ащафын фаеу хъугъэ. Нухьэ ишъузи инысэхэри адэӏэпыӏэщтыгъэх. Мафэм мафэ кӏэлъыкӏоу илъэсишъэрэ Нухьэрэ ибынхэмрэ псыпхъонтэрым ишӏын пылъыгъэх. Ау псэолъэшӏын закъор арэп Нухьэ зыпылъыгъэр. Ащ дакӏоуи цӏыфхэм Тхьэм икъэбар къафиӏуатэщтыгъэ. Ахэм мыщ фэдэу ащ ариӏощтыгъэнкӏи мэхъу, Шъукъэдаӏу, зэрэгубжыгъэр къышъосӏон фаеу унашъо Тхьэм къысфишӏыгъ. Шъуипсэкӏодшӏыгъэхэм къахэкӏэу Тхьэм игубж хэхъо зэпыты. Кӏэгъожьынэу фэмыехэр ыгъэкӏодынхэм пае псыкъиушхор чӏыгум къытыригъэхьанэу ащ рихъухьагъ. Ау Тхьэр зэрэгукӏэгъушӏым къыхэкӏэу, псэкӏод зышӏыгъэхэу, ахэм апае кӏэгъожь зышӏэу, Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ хъугъэхэр псэоу къэнэжьынхэм пае псыпхъонтэр сшӏынэу унашъо къысфишӏыгъ. Джаущтэу Нухьэ гъогу пхэнджэу зытетхэр къабгынэнхэшъ, Тхьэм зыфагъэзэнэу цӏыфхэм ариӏощтыгъ. Адэ, Тхьэм ежь итхьалӏыкӏокӏэ цӏыфхэм къариӏуагъэр ахэм ашӏошъ хъугъэу шъоӏуа шъо? Ащ иджэуап джыдэдэм къеттыжьыщтэп, сыда пӏомэ тизэӏукӏэгъу ыкӏэм фэкӏуагъ, къыкӏэлъыкӏощт къэтыным ащ фэдэ амал къызэрэтитырэм пае Тхьэм щытхъу фэтэшӏы, Нухьэ тхьалӏыкӏом икъэбар лъыдгъэкӏотэщт. Тхьэм къыӏуагъэр зышӏошъ хъугъэ пстэури, ащ къызэригъэнэжьыгъэри, игущыӏэ зышӏошъ мыхъугъэхэр хьыкум зэришӏыгъэхэри, ахэр хыдзэ-псыдзэшхом зэрэхэкӏодагъэхэри къэтӏотэщтых. Ныбджэгъухэр, джыри кӏасэп. Тхьэу Зиусхьаным зыфэбгъэзэныр. Непи цӏыф лъэпкъыр Нухьэ изэманым фэдэу псэкӏодым хыдзэ-псыдзэшхо хэт. Тыкъэзгъэшӏыгъэр къытпэплъэ, титӏысхьащта ипсыпхъонтэры, тыгу итлъхьащта игущыӏэ, ыуж пытэу тихьащта? Тхьэм игущыӏэ изэгъэшӏэн лъэтэгъэкӏуатэ. Къэшъушӏэжьмэ, мыщ ыпэкӏэ тыззэӏокӏэм, Тхьэм къыгъэшӏыгъэ апэрэ цӏыфэу Адам къытекӏыгъэхэмкӏэ япшӏэнэрэ лӏэужэу къэхъугъэ Нухьэ икъэбар зэдгъэшӏэнэу едгъэжьэгъагъ. Джа зэман чыжьэу дунаим тет цӏыфхэр лъэшэу щыкӏыгъэхэу, замышӏэжьэу, уашъом ехьакъущтыгъэх зыфаӏорэм фэдэу зыщэтхэм, Нухьэ Тхьэм благъэу кӏэлъырытыгъ. Адам къытекӏыгъэхэм япсэкӏодшӏагъэхэр Зиусхьаным ыгу къызэреощтыгъэхэр ежь ыгукӏэ ащи къызхишӏэщтыгъэ. Мары Тхьэм ипсалъэ ублапӏэм иахэнэрэшъхьэ ащ ехьылӏагъэу къыӏорэр, Чӏыгум тет цӏыфмэ ябзэджагъэ зэрэбэдэдыр Зиусхьаным ылъэгъугъ. Ахэмэ зэкӏэ ягупшысэхэр ренэу бзэджагъэ ашӏэным фэгъэзагъэх. Джары Тхьэр губжи, кӏэгъожь зымышӏыгъэ цӏыфхэр дунаим тыригъэкӏодыкӏынхэу зыкӏырихъухьагъэр. Ау Тхьэм Нухьэ гукӏэгъу къыфишӏыгъ, сыда пӏомэ Нухьэ Тхьэр шӏу ылъэгъущтыгъ, ыкӏи игущыӏи ышӏошъ хъущтыгъэ. Зэгорэм Зиусхьаным Нухьэ къыриӏуагъ, Чӏыгум щыпсэурэ пстэуми кӏэух афэсшӏынэу тесыубытагъ. Ахэмэ ямыхъо-мышӏагъэ чӏыгур зэлъиштагъ, сэ зэкӏэ ахэр згъэкӏодыщт, ахэмэ акӏыгъоу чӏыгури ары. Гофер чъыгым псыпхъонтэр зыфыхэшӏыкӏ. Нухьэрэ иунагъорэ псыпхъонтэрым ишӏын илъэсишъэ пылъыгъэх. Ащ дакӏоу Нухьэ цӏыфхэм ариӏощтыгъ, Шъуипсэкӏодхэм пае кӏэгъожь шъушӏы, Тхьэм зыфэжъугъаз, шыихъ шъыпкъэу щыт Тхьэм дунаир хьыкум ышӏыщт. Адэ Нухьэ зыщыӏэгъэ зэманым псэущтыгъэ цӏыфхэм япсэкӏодшӏагъэхэм пае кӏэгъожь ашӏи, итхьалӏыкӏокӏэ къариӏорэ тхьэгущыӏэр ашӏошъ хъугъэу шъоӏуа? Тхьапш Адам къытекӏыгъэ нэбгырэ мин пчъагъэу чӏыгум щыпсэущтыгъэхэм ащыщэу псыпхъонтэрым ихьанхэм пае кӏэгъожь зышӏи, Тхьэр зышӏошъ хъугъэр? Псэлъэ лъапӏэм апостол Петр иапэрэ тхылъэу ытхыгъэм ящэнэрэшъхьэ ятӏокӏэнэрэ стих ащ ехьылӏагъэу мыщ фэдэу хэт, Псыпхъонтэрым исхэу, нэбгырий хъухэу, цӏыф заулэ псым щымыкӏодхэу къэнэжьыгъэх. Сыд фэдиз хъущтыгъэх Тхьэр зышӏошъ хъоу цӏыфэу щыӏагъэр? Зэкӏэмкӏи нэбгырий, ахэр, Нухь, ишъуз, акъуищырэ ахэм яшъхьагъусэхэмрэ. Дунаим тетыгъэ адрэ цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэ ашӏошъ хъущтыгъэп. Бэмэ Нухьэ Тхьэм къыригъаӏохэрэр къырадзэхэщтыгъэп, нэмыкӏхэр кӏэнакӏэщтыгъэх. Псы зыдэщымыӏэ чӏыпӏэм псыпхъонтэрыр зэрэщигъэпсыщтыгъэм пае ащ ышъхьэ зэкӏокӏыгъэу ары къашӏошӏыщтыгъэр. Мы чӏыпӏэ ӏудзыгъэм къухьэшхор щызгъэпсырэ цӏыфым шъуеплъылъ. Нухьэ зэкӏокӏыгъэн фае, мыщ фэдэ пшэхъолъэ чӏыпӏэм псыкъиушхор щыӏэнэуи? Ащ фэдэ хъун ылъэкӏыщтэп. Зиусхьаныр шӏуба, ежь къыгъэшӏыгъэ цӏыфхэр ащ ыгъэкӏодыщтхэп. Нухь о уиакъыл уфитыжьэп. Зыфэпӏоным фэдэхэр бэмэ а лъэхъаным аӏощтыгъэнкӏэ енэгуягъо. Нухьэ изакъоп ныӏа тхьэлӏыкӏоу цӏыфхэр зэдэӏунхэу фэмыягъэхэр, иакъыл ямыежьэу араӏозэ зыкӏэнакӏэщтыгъэхэр. Ау шъыпкъэмкӏэ Тхьэр пытэу зыгу илъым Тхьэм и Псэ Лъапӏэкӏэ Зиусхьаным зэпхыныгъэ-гупсыныгъэ дыриӏ. Итӏур дэгъоу зэрэшӏэх ыкӏи зэгурэӏох, шъхьафитэу зэдэгущыӏэх. Хэта зыӏуагъэр Исус симыгъусэу, хэта зышӏагъэр ар къызысаджэм? Хэта ымылъэгъурэр сэ сигъэлъэгъугъ, игукӏэ инэу сэ къысфихьыгъ. Хэта зышӏагъэр Исус къысэджэнэу, хэта зышӏагъэр игъогу сытырищэнэу? Сыда адэ щхэнэу къызкӏащыхъурэр, Исус сыригъусэшъ, ар сигушӏуагъу. Мафэхэр сшӏокӏакох, сшӏэрэ сшӏомакӏ, джащ фэдэу дунаири текӏыщт. Тыдэ сыкӏощта Исус симыгъусэу, дунаим икӏэухыр джы къэсыгъах. Зысэплъыхьэ ыкӏи сэгумэкӏы, Исус ымакъэ хэти есӏощты. Сызэкӏуалӏэр инэу мэгубжы, къемыдэӏурэ зыдэкӏощтыр тыдэ? Шъукъеблагъэх, Исус тэ къытеӏо, гъогури шъыпкъагъэри сэры. Сигъогу рымыкӏо зы цӏыфи Сятэ ыдэжь кӏожьышъущтэп. Шъукъеблагъ Тхьэм иунэ, шъукъычӏахь Тхьэм иунэшхо, зэхэшъущт Тхьэм игущыӏэхэр, зэкӏэмэ анахь иныр тэ къытаджэ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ыпшъэкӏэ къызэрэтӏуагъэу, Нухьэ тхьэлӏыкӏом цӏыфмэ ариӏощтыгъэр ашӏошъ мыхъоу мыскъарэ ашӏыщтыгъэ. Ау Нухьэ ахэмэ апылъыгъэп, къызэраушъхьакӏури ыдырызэ, Тхьэм къыриӏуагъэр ышӏэщтыгъэ, псыпхъонтэрыр ыгъэпсыщтыгъэ, цӏыфхэми ариӏощтыгъэ, Кӏэгъожь шъушӏыба, Зиусхьаным дунаир хьыкум ышӏыщти! Сыда Тхьэм къыӏорэр шъушӏошъ зыкӏэмыхъурэр, сыд пае шъукӏодынэу шъуфая? Джаузэ Нухьэрэ ибынхэмрэ псыпхъонтэрым игъэпсын аухыгъ. Ублапӏэм яхэнэрэ шъхьэ ятӏокӏэнэрэ тӏурэ стих ащ ехьылӏагъэу итхагъ. Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу Нухьэ зэкӏэ ышӏыгъ. Псыпхъонтэрыр хьазыр хъугъэ, ӏофшӏэнхэр зэкӏэ аухыгъ. Къэнэжьыгъэгъэ закъор Нухьэ иунагъо игъусэу ащ ихьаныр ары. Аужыпкъэрэу джыри Нухьэ цӏыфхэм агуригъаӏо шӏоигъоу ариӏуагъ, Тхьэм ыӏорэм шъуедэӏу, кӏэгъожь шъушӏи, ащ къыӏорэр шъушӏошъ жъугъэхъу. Псыкъиушхор шӏэхэу къежьэщт. Джыри уахътэ щыӏэшъ, псыпхъонтэрым шъукъихь. Пчъэр джыри ӏухыгъ. Ащ къихьэрэр псэоу къэнэжьыщт. Ау шъукъимыхьэмэ, Тхьэм ихьыкум сыдэущтэу зыщышъуухъумэн шъулъэкӏыщта? Нухьэ зыгори едэӏугъэп. Етӏанэ къэхъугъэр ублапӏэм яплӏэнэрэ шъхьэ къеӏуатэ. Зиусхьаным Нухьэ къыриӏуагъ, Ори уиунагъуи псыпхъонтэрым шъуихь. Непэрэ цӏыфхэм ащыщэу сапашъхьэ щызафэу сэ о закъор ары слъэгъурэр. Зэкӏэ псэушъхьэ къабзэмэ ащыщэу хъурэ бзырэ, тӏурытӏоу блы, псэушъхьэ мыкъабзэмэ ащыщэу зы хъурэ зы бзырэ здашт. Джарэущтэу ошъогу бзыумэ ащыщэу хъурэ бзырэ тӏурытӏоу зыкӏэгъэгъух, ахэмэ ялъэпкъи чӏыгум къытенэнэу. Зиусхьаным къыриӏуагъэр Нухьэ зэкӏэ ышӏагъ, унашъо къызэрэфишӏыгъэм тетэу ыгъэцэкӏагъ. Сыда Нухьэрэ иунагъорэ псыпхъонтэрым зыкӏихьагъэхэр? Ошъуапщэхэр къытехьагъэхэти ара? Е ощхэу къакӏорэм ымэ къакӏихьагъэу щытыгъа? Хьау. Ахэр псыпхъонтэрым зехьэхэм, уашъор къэргъуагъ. Адэ сыда ихьанхэу зыкӏэхъугъэр? Ащ зы ушъхьагъу закъу иӏэр. Тхьэм къыӏуагъэр ашӏошъ хъугъэти ары. Сэри Тхьэр сшӏошъ мэхъу, ау псыпхъонтэрым сихьанэу сыфаеп. Сэ Тхьэр сшӏошъ мэхъу, ау Нухьэ къыӏорэр сшӏошъ згъэхъунэу сыфаеп, зыӏозэ гупшысэщтыгъэхэр псыпхъонтэр кӏыбым къынагъэхэм ахэтыгъэнкӏи мэхъу. Сыд ащ фэдэ цӏыфмэ тэ къятӏолӏэн тлъэкӏыщтыр? Къятӏолӏэн тлъэкӏыщтыр, итхьалӏыкӏокӏэ Тхьэм къыӏорэр ашӏошъ хъущтыгъэпшъы, зытет шъыпкъэмкӏэ ахэм Тхьэр ашӏошъ зэрэмыхъущтыгъэр ары. Кӏэгъожьыным зыпагъэзыкӏыпи, зыкъызэрэбгъэнэжьыщтым игъогоу Тхьэм Нухьэкӏэ къафигъэнэфагъэр щагъэзыягъ. Арышъ, зэрэщытыгъэмкӏэ ахэм ажэкӏэ Тхьэ, Тхьэ аӏощтыгъэ нахь, агухэмкӏэ ащ пэчыжьагъэх. Ау Нухьэ Тхьэр ыгурэ ыпсэрэкӏэ ышӏошъ мэхъути, ащ къыриӏуагъэр ышӏагъ. Ублапӏэм яблэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, А мэфэ дэдэм Нухьи, Нухьэ ыкъохэу Щеми, Хъами, Ефэти, Нухьэ ишъузи, ыкъомэ яшъузхэри акӏыгъухэу псыпхъонтэрым ихьагъэх. Ары, Тхьэм къыӏорэм уедэӏоу бгъэцакӏэмэ, гъогу занкӏэ урыкӏощт, ухэукъощтэп, щынэгъончъэу тыдрэ чӏыпӏи ущызекӏощт, тхьамыкӏагъо упэкӏафэми, хэкӏыжьыпӏэ бгъотыщт. Сыда зыпӏокӏэ, Тхьэр гъусэ зышӏырэр Тхьэм гум ринэжьырэп, ренэу ар къегъэгъунэ, инэплъэгъу римыгъэкӏэу фэсакъы. Сятэ лъапӏ, си Тхьэ лъэпӏэ дэд, ошъогу унэм о укъеплъы, сыгум илъыр къэолъэгъу. Сызтет зыфэдэри къэолъэгъу, сэ сӏори о зэхэохы, сигупшыси о къэошӏэ. Сыгум ихъыкӏырэр зэхэохы, синэплъэгъуи къэолъэгъу. О умышӏэу сыда сӏощтыр? О умышӏэу сыда сшӏэщтыр? Умылъэгъоу тыдэ сыкӏощта? О умышӏэу сыда къысэхъулӏэщтыр? Сэ сипыйхэр къыстебанэх, къысӏущхыпцӏэхэзэ къыстебанэх, зысыудэгузэ зэблесэгъэхы, сыбзэгуи сӏупи зэгъошъэфы. Дэгу сыхъугъэу ахэм къашӏошӏы, сыбзако фэдэу ахэм къащэхъу. Сӏощтыр сымышӏэу сыушъэфырэп, Тхьэм сышӏолӏыкӏышъ, зыпари сӏорэп. Си Тхьэ лъапӏэ сэ сыщэщынэ, сыщэукӏытэ сятэ лъапӏэм. Мыхъун сӏонэу сыкъыхихыгъэп, мыхъун сшӏэнэу сыкъыгъэущыгъэп. Сятэ пашъхьэ Тхьэм сыщелъэӏу. Къафигъэгъунэу сэ сафэлъаӏо. Гукӏэгъу яӏэнэу сэ сафэлъаӏо. Шэн дахэ яӏэнэу сэ сафэлъаӏо. Афэгъэгъу зэкӏэми си Тхьэ лъапӏ. Ашӏэрэ ашӏэрэпышъ мэгуӏэжьых. Уадэжь зыкъагъазэмэ, Сятэ лъапӏ, зэкӏэри афэгъэгъуи, зыӏэкӏэубытэх. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Нухьэрэ иунагъорэ псыпхъонтэрым зехьэхэм ыуж Тхьэм ышӏагъэр зэхэшъухыгъа? Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ мыщ фэдэу итхагъ, Зиусхьаным псыпхъонтэрым ипчъэ фишӏыжьыгъ. Етӏанэ Тхьэм игубж мэфае къэсыгъ. Ащ цӏыфхэр бэрэ ыщэчыгъэх, ау джы ищыӏагъэ ыкӏэм фэкӏуагъ. Къэнэгъэ закъор лъэш дэдэу къызэрафэгубжыгъэр ары. Тхьэм псыпхъонтэрыпчъэр фишӏыжьыгъ. Ар зыфешӏыжьым зыгорэми къыӏуихышъугъэп. Арти, Тхьэм ышӏэнэу зэриӏуагъэм фэдэу чӏыгум псыкъиушхор къытыригъэхьагъ. Уашъор къэушӏуцӏыгъ, жьыбгъэр къилъыгъ, ошъуапщэхэр къегъолъэхыгъэх, шыблэр къэгъогъуагъ, къэхъопскӏыгъ, чӏыгур сысэу ыублагъ. Джащ дэжьым Адам къытекӏыгъэхэр щтэным къыхэкӏэу къэкӏэзэзыгъэх. Дунаир рэхьатэу щыт зэхъум ахэм зэуи къащымыхъухэу Тхьэр кӏэнэкӏалъэ ашӏыщтыгъ, ӏоф шӏойхэм ахэтыгъэх. Ау Тхьэм ихьыкум зырегъажьэм, аӏон зыпари агъотыжьыгъэп. Къафэсыгъ ахэм Тхьэм ихьыкум, ау зыщыбгъэбылъын фэе чӏыпӏэ гори щыӏэжьыгъэп. Зэпымыоу ощхыр къырикӏыхыщтыгъэ, псыхъохэр лъэш дэдэу къиугъэхэу псыр хым етӏупщыгъэу хэлъадэщтыгъ. Джаущтэу псыкъиушхор къежьагъ. Тхьэм псыкъиушхо чӏыгум къызыщешӏым, Нухьэрэ ащ иунагъорэ къарыкӏуагъэр. Нухьэ тхьэлӏыкӏом Зиусхьаным къыриӏуагъэр цӏыфхэм зареӏожьым ахэмэ ашӏагъэхэр, псэкӏодэу ашӏагъэхэм апае кӏэгъожь ашӏынэу ахэр зэрэфэмыягъэхэр, етӏанэ Нухьэ псыпхъонтэрыр ышӏы зэхъум делэ хъугъэ аӏозэ ащ къызэрэкӏэнакӏэщтыгъэхэр мыщ ыпэрэ къэтыным къыщытӏотагъэх. Къэшъошӏэжьмэ, цӏыфхэр псыхэкӏуадэ мыхъухэу псэоу къэнэжьынхэм пае кӏэгъожь ашӏынышъ, псыпхъонтэрым итӏысхьанхэр ары ищыкӏэгъагъэр. Ау Нухьэ нэмыкӏ Тхьэм едэӏун цӏыфхэм зы нэбгырэ закъуи къахэкӏыгъэп. Тхьэр лъэш дэдэу цӏыфхэм къафэгубжи, Нухьэрэ ащ иунагъорэ псыпхъонтэрым ихьанхэу унашъо афешӏы, ащ ыуж ежьыр шъыпкъэм пчъэр къыӏуахын амылъэкӏынэу регъэтыжьы. Ашӏошъ мыхъущтыгъэхэ дзэ-псыдзэшхор псынкӏэу къырегъажьэшъ, джынэс Нухьэ къыкӏэнакӏэщтыгъэхэ цӏыфхэр къэгъэнэжьыпӏэ гори ямыӏэу къэнэх. Сыда етӏанэ къэхъугъэр? Псым зэпымыоу къыхахъощтыгъ, ар къалэхэми чылэхэми адэлъэдагъ. Мощ фэдиз псы ӏошъхьэшхохэу чӏыгум щыуалъэрэмэ ахэмыкӏодагъэхэр къызхэхъо зэпытзэ чӏыгур зэрэщытэу чӏэзгъэбылъхьагъэ псым хитхьалыхьажьыгъэх. Нухьэ къыдэхьащххэу ащ ыӏорэр къизымыдзагъэхэм Тхьэм итхьэлӏыкӏо араригъэӏуагъэр шъыпкъэу зэрэщытыр джы къагурыӏуагъ. Ау нафэ къызэрафэхъугъэм зи шӏуагъэ къафихьыжьыгъэп, сыда пӏомэ кӏэгъожь ашӏынымкӏэ амалэу Тхьэм къаритыгъагъэр зыӏэкӏагъэкӏыгъ. Нухь, къыдэӏэбаӏэба, тыкъэгъэнэжьба, къытэпӏогъагъэр зэрэшъыпкъэр тшӏошъ мэхъу, о узэфагъ, тшӏошъ мэхъу, аӏозэ зыгорэхэр псыпхъонтэрым ипчъэ къафыӏуихынэу Нухьэ къелъэӏугъэнхэри къыдыхэт. Ау кӏэсащэ хъугъагъэ, Тхьэм пчъэр къыфишӏыжьыгъ, зыкъэгъэнэжьыгъо мафэр блэкӏи, хьыкум мафэр къэсыгъ. Лъаӏохэкӏи, убзэхэкӏи, мэгъыхэкӏи, пчъэм къытеохэкӏи, аужыпкъэм хъурэр зэрэшъыпкъэм еуцолӏэжьыгъэхэкӏи мэхьанэ гори иӏэжьыгъэп. Зиусхьаным ышӏыгъэ теубытагъэр зэблихъужьынэу щытыгъэп. Зиусхьаным зыкъэгъэнэжьыгъэным ылъэныкъокӏэ гъэзэгъэ пчъэр зызэфишӏкӏэ, ар зыгорэми къыӏуихышъунэу щытэп. Ткӏуачӏэ илъэу тиӏофхэри тызэрэфаем фэдэу зэпыфэхэ зыхъукӏэ, Тхьэм тегупшысэрэп, аужыпкъэрэ мафэр къызэрэсыщтыри тшъхьэ къихьэрэп. Тхьэр тымышӏэ зыхъукӏэ, ушэтыпӏэ мафэу Нухьэ тхьэлӏыкӏом изэманым дунаим тетыгъэ цӏыфхэм къафэкӏуагъэм фэдэр къызэрэсыщтыр тшӏошъ хъурэп. Ау джа лъэхъаным къыщегъэжьагъэу псэкӏодым хэт цӏыф лъэпкъым зэдыригъаштэу. Тхьэр къэгъэнэжьыпӏэу, шэйтаным ипсыкъиушхоу тигъашӏэ зыхьырэм укъызэрэхэкӏыжьын плъэкӏыщт псыпхъонтэр закъо зэрэщытыр къыгурыӏорэп. Тхьэу къэгъэнэжьакӏом гъогу къинкӏэ ар къекӏуалӏэ. Сищыӏэныгъэ мы чӏыгум щысэухы, Тхьэшхом дэжь сэгъэзэжьы. Сызэхэзыхырэм ыдэжь сэкӏожьы, сызэхишӏыкӏыгъэшъ, ыдэжь сещэжьы. Дунаим сытетыфэ ясӏощтыгъ Исус Къэгъэнэжьакӏоу зэрэщытыр, тиукъэбзыжьэу Ащ тищэфыжьыгъ, ошъогу гъогур сэ къысфыӏуихыгъ. Хэта къэдэӏуагъэр? Хэта Исус зыштагъэр? Тхьэм игущыӏэмэ ядэӏу Исус зыштагъэр. Непэ Тхьэшхом инэфынэ хэтыщтых, Ащ ищытхъуи икъукӏэ алъэгъущт. Сыщынэрэп сэ, сэгушӏо, сшӏоигъу гъогу нэфыным сылъэкӏо. Къысэджагъэр си Тхьэ лъапӏэшъ, ищытхъу сыхэтэу сылъэкӏо. Сигупсэ лъапӏэхэм сэ сахэкӏыжьы, сиӏахьылхэри къызэсэнэкӏых, сиунагъо щыщхэри сэ къыскӏэлъэплъэх, Тхьэшхом сыфэкӏожьышъ, сэ сэгушӏо. Щытхъу хэгъэгум сэ сихьащт, гъынри шъугъонри ащ щыщыӏэщтэп. Хэгъэгу гупсэфыр Тхьэм къыситыгъ, щытхъу орэдыр ащ къыщысӏощт. Лъапӏэу лъапӏэм сэ сегъэлъапӏэ, игъом гъогур къысфыӏуихыгъ. Хэгъэгу лъапӏэм сырещэшъ сэгушӏо, Тятэу Тхьэшхом сызэрещэлӏэжьы. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм итхылъ лъапӏэ зэритхагъэмкӏэ, чэщ-мэфэ тӏокӏитӏум къыкӏоцӏ зэпымыоу Тхьэм ощхыр къыригъэщхыгъ. Псым чӏыгур зэрэщытэу, анахь къушъхьэ лъагэхэри чӏигъэбылъхьэу, зэлъиубытыгъ. Ащ дэжьым дунаим къыщыхъугъэхэм яхьылӏагъэу ублапӏэм яблэнэрэ шъхьэ итхагъ. Джащыгъум зэкӏэ чӏыгум щыщыӏэгъэ пстэури кӏодыгъэ, бзыухэри, былымхэри, хьакӏэ-къуакӏэхэри, зэкӏэ чӏыгум щыцуахъохэри, зэкӏэ цӏыфхэри. Сыд лӏэужыгъорэ псэушъхьэу чӏышъхьашъом тетыгъэр Зиусхьаным ыгъэкӏодыгъ. Цӏыфхэри, хьакӏэ-къуакӏэхэри, былымхэри, чӏыгум щыцохъорэ щыпшыри, зэкӏэри ошъогум щыбыбхэри кӏодыгъэ хъугъэх. Тхьэм къариӏуагъэр ыгъэцэкӏэжьыгъа хьауми ымыгъэцэкӏэжьыгъа? Ыгъэцэкӏэжьыгъ адэ. Кӏэгъожь зышӏыным фэмыегъэ псэкӏодышӏхэр хьыкум ышӏыгъэха? Ары, ышӏыгъэх. Джа псыпхъонтэрым имысыгъэ пэпчъ ежь къызэриӏуагъэм фэдэу хьыкум ышӏыгъ. Ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Нухьэ тхьэлӏыкӏомрэ ащ ибынхэмрэ ыужкӏэ къащышӏыгъэр джыри къышъуфэтӏотэщт. Ау мы чӏыпӏэм тыкъыщыуцунгошъ, псыкъиушхом икъэбаркӏэ Тхьэм тызфигъасэмэ шӏоигъом нахь куоу джы тыкъытегущыӏэн. Тхьэм нэмыкӏ мафи цӏыфхэр хьыкум ышӏынхэу джыри рихъухьагъ. Нухьэ изэманым щыӏэгъэ псыкъиушхом нахь тхьамыкӏэгъошхон ар ылъэкӏыщт. Ащ теозгъэубытэу Зиусхьаным итхьэлӏыкӏомэ ащыщ Иуан а мафэр зыфэдэщтым ехьылӏагъэу Исус Христос къыфигъэнэфагъэхэм къахэтэгъэщы. Етӏанэ тӏысыпӏэ лъэпӏэ фыжь инымрэ ащ тесымрэ слъэгъугъэх, тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым ыпашъхьэ чӏылъэри уашъори зэдэкӏодыгъэх. Цӏыф лӏагъэхэр, цӏыкӏуи ини, тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ щытхэу слъэгъугъэх. Мэлэӏичхэм тхылъ горэхэр къызэгуахыгъэх, нэмыкӏ тхылъэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрытыр къызэгуахыгъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым лӏагъэхэм ӏофэу ашӏагъэхэу а тхылъхэм арытхэм атетэу хьыкум атришӏыхьагъ. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым цӏыфэу зыцӏэхэр рамыгъотагъэхэр машӏокӏэ стырэ хым хадзагъэх. Ныбджэгъухэр, а мэфаер къэмысынэу шъуицыхьэ пытэ телъа? Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым шъо шъуцӏэхэр ишъутхагъэха? Зиусхьаным зыкъэбгъэнэжьыным пае къызэӏуихыгъэ пчъэм шъуихьагъэба? Тхьэм игущыӏэ къытеӏори, Тхьэм игъоу ылъытэрэ уахътэ джыдэдэр ары, цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызигъэнэжьырэ мафэри джыдэдэр ары. Щытхъушхо зиӏэр си Тхь, сыкъыпщэгугъы о сыкъэогъанэ. Сипыйхэм алъэкӏымэ, си Тхь, шӏункӏым итамыгъэ сагъэӏыгъыщт. Сыфаеп, си Тхьэ лъапӏ, лӏагъэм фэдэу сыщыӏэнэу. Сыфаеп, си Тхьэ лъапӏ, шӏункӏым фэзгъэзэжьынэу. Си Тхьэ лъапӏ, оры лъэкӏ зиӏэр, оры си Тхь къыскӏыгъур, о усигъусэшъ сэ сигушӏуагъу, сипыйхэми сакъыхэпщыгъ. Къысфэгумэкӏхэу цӏыфхэм аӏо, си Тхь, къагурыӏорэп, си Исус, о къысфыӏупхыгъэ щыӏэныгъэр, емыкӏу къысфашӏэу зыкъысфагъэгусэ. Си Тхьэ лъапӏ, ренэу о сыкъызэхэх, сипыйхэр о сшъхьащыхых, ямэфэ шӏункӏи о сшъхьащых, уауж къихьанхэу сэ сафэлъаӏо. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Нухьэ тхьэлӏыкӏом изэман щыӏэгъэшхо хэлъэу, кӏэгъожь ашӏынэу, шӏошъхъуныгъэ яӏанэу, зыкъагъэнэжьынэу Тхьэр цӏыфхэм къызэряджэщтыгъэр тлъэгъугъэ. Аужыпкъэм къемыдэӏухэ зэхъум, зыкъэгъэнэжьыпӏэм зэрихьанхэ алъэкӏыщтыгъэ пчъэ закъор зэфишӏыжьыгъ. Псыпхъонтэрым ихьанэу фэмыягъэр зэкӏэ Тхьэм ихьыкум лъэш ӏукӏагъэх. Хьыкум мафэр цӏыф лъэпкъым ыпэкӏэ къызэрытыр, Тхьэм ащ дэжьым шъыпкъэм тетэу дунаим иӏоф зэриӏощтыр Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Тыгъуакӏор чэщым цӏыфхэм амышӏахэу къызэрыкӏорэм фэдэу Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэм дэжь къызэрыкӏощтыр шъошӏэ. Джы гупсэфыгъо тиӏ, щынагъо зи щыӏэп, цӏыфхэм заӏокӏэ, етӏанэ амышӏахэу къинышхо къафэкӏощт. Шъуз лъэрмыхьэм къинышхо къызэрэфакӏорэм фэдэу. Ащ хэкӏыжьыпӏэ щыӏэщтэп. Тхьэм Адам къытекӏыгъэхэм апае зыкъэгъэнэжьыпӏэм уизыщэрэ пчъэу къызэӏуихыгъэм ихьэхэрэм анэмыкӏ а мафэм зыгорэми зыщиухъумэн ылъэкӏыщтэп. Адэ Тхьэм псэкӏодышӏхэм апае пчъэр зэрэзэӏуихыгъэр шъошӏа шъо? Тхьэм шъощ пае зыкъэгъэнэжьыгъэным игъогу къыгъэхьазырыгъэм шъущыгъуаза? Хэта Нухьэ зыщыӏэгъэ уахътэм псыкъиушхом къыхэкӏыжьын зылъэкӏыгъэр? Псыпхъонтэрым ипчъэ ихьагъэхэр ары ныӏэп. Джащ фэдэу тапэкӏэ къэт хьыкумышӏыгъо мафэм ехьылӏагъэу Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ къытеӏо, Адам къыхэкӏыгъэ псэкӏодышӏ къаумэхэм тыкъэнэжьыным пае зы пчъэ закъо нахь Зиусхьаным къызэрэтфимыгъэхьазырыгъэр. А пчъэр зэрэщыӏэм шъущыгъуаза адэ шъо? Шъукъедэӏу лӏыкӏо лъапӏэу Тхьэм мы дунаим къыгъэкӏуагъэм къыӏуагъэм. Ащкӏэ тагъэгъуазэ къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм ятфэнэрэ ыкӏи япшӏэнэрэ шъхьэхэм. Къэлапчъэр сэры, сэркӏэ дахьэрэр мыкӏодэу къэнэжьыщт, дэхьащт, къыдэкӏыжьыщт, хъупӏи ыгъотыщт. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сигущыӏэхэм ядэӏоу, сыкъэзгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэу хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэу хъугъэ. Тхьэлӏыкӏоу Нухьэ икъэбар непэ къэтыухын тыгу хэлъ. Ау ыпэ рапшӏэу аужрэ блэкӏыгъэ зэӏукӏэгъитӏум Нухьэрэ псыкъиушхорэмэ яхьылӏагъэу къэтӏотэгъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Библием иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм ияхэнэрэ шъхьэ зэритымкӏэ, Нухьэ изэман цӏыфхэр лъэшэу бзэджагъэх ыкӏи хьилагъэ бэу ахэлъыгъ. Ахэр зэгупшысэхэри агумэ къарыхьэхэри зэкӏэ бзэджагъэм факӏощтыгъэх. Ащ къыхэкӏэу псэкӏодыр къэзыбгынэнэу, щыӏэныгъэм ишъыпкъагъэ хэдэнэу, Тхьэм зыфэзгъэзэнэу фэмые нэбгырэ пэпчъ чӏыгум тыригъэкӏодыкӏыным пае псыкъиушхо ащ щишӏынэу Тхьэм тыриубытагъ. Джа цӏыф кӏодыгъэ пстэумэ ащыщэу зы нэбгырэ закъу ныӏэп Тхьэм ыгу зэӏущтыгъэр, ар Нухь арыгъэ. Нухьэ Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэ ыкӏи ар шӏу ылъэгъущтыгъ. Джары Тхьэр зэгорэм Нухьэ къыдэгущыӏи, ежьыри, иунагъуи, псэушъхьабэхэри псыкъиушхом щызыухъумэщтхэ псыпхъонтэрышхо ышӏынэу унашъо къызкӏыфишӏыгъагъэр. Тхьэм цӏыфышӏухэм ынаӏэ къатырегъэты, къиныгъохэм апхырещых, япыйхэм атырегъакӏох. Тыгукӏэ тызэрэфэшъыпкъэм, шӏу зэрэтлъэгъурэм, тицыхьэ пытэ зэрэтетлъхьэрэм япэгъокӏэу Тятэ Лъапӏэу Зиусхьанэу Тхьэм къызтыригъанэрэ щыӏэп, Ащ иӏэпыӏэгъу зэгорэми къэгужъорэп, къызэрэдэӏэпыӏэри къэтымышӏэзэ, тыщыгузэжъожьырэм гузэжъогъупӏэм хьалэмэтым ихьалэмэтыжьэу ипсыпхъонтэр тисэу тыкъырещыжьы. Щытхъу фэтэшӏы, Тхьэшхо зишӏулъэгъу егъэшӏэрэм, Къэгъэнэжьакӏоу Исускӏэ зэрэцӏыф лъэпкъэу шэйтаным тыкъыӏэкӏэзыхыжьыгъэм. Къэбарышӏум седжэ, къэбарышӏур сыгум къехьэ, къэбарым итыр зэкӏэ сшӏошъ хъугъэшъ сэгушӏо. Тхьэм игущыӏэмэ сяджэмэ, таущтэу сшӏошъ мыхъуна? Тхьэм Ыкъо лъапӏэу Исусыр тэщ фэшӏ къызэрэкӏуагъэр. Тхьэшхом Ыкъо сшӏошъ мыхъумэ, Тхьэшхор сэ къызгурымыӏон, Тхьэм ыкӏуачӏэу къытхэхьагъэр си Исусэу Исус лъапӏ. Сынэ зэкӏэсхи Исус слъэгъугъ, сыгур зэӏусхи Исус къизгъэхьагъ, уашъом щыӏэ Сятэ ащ сыфищагъ, гушӏуагъоу сызхэтым гъунэ джы иӏэп. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Нухьэ илъэсишъэм къыкӏоцӏ иунагъо игъусэу псыпхъонтэрыр ыгъэпсыгъ. Кӏэгъожь ашӏынэу, Тхьэм игущыӏэ ашӏошъ агъэхъунэу цӏыфхэм ариӏощтыгъ. Ау псыкъиушхор къызэрэблагъэрэм ехьылӏагъэу Нухьэ цӏыфхэм ариӏуагъэр зыгорэми къырадзагъэп, ашӏошъи хъугъэп. Джаузэ псыпхъонтэрыр зыщиухыщт мафэри къэсыгъ. Тхьэм дунэе бзаджэм иӏоф зыщиӏощт уахътэри къэблэгъагъ. Тхьэм къызэрэкӏэнакӏэхэрэр бэрэ ыщыӏагъ, ау ищыӏагъэ зыщиухыгъэ уахътэри къэсыгъ. Иунагъо игъусэу зэкӏэ псэушъхьэ къабзэмэ ащыщэу хъурэ бзырэ, тӏурытӏоу блы, псэушъхьэ мыкъабзэмэ ащыщэу зы хъурэ зы бзырэ, ахэр псэоу къыдэнэнхэм пае псыпхъонтэрым зыдырищэнхэу Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъ. Арти Тхьэм къызэрэриӏуагъэм тетэу Нухьи иунагъуи псэушъхьэхэри псыпхъонтэрым ихьагъэх. Тхьэм игущыӏэ зэритэу ащ ыуж Зиусхьаным псыпхъонтэрым ипчъэ фишӏыжьыгъ. Адам къыхэкӏыгъэхэм апае зыкъызэрэбгъэнэжьыщтыр зыдэгъэзэгъэ лъэныкъом хэлъ пчъэр къафыӏузыхыгъэ Тхьэ закъор ары ар фэзышӏыжьыгъэри. Тхьэм игукӏэгъу мафэ ухыгъэ хъуи, ащ игубж мафэ къэсыгъ. Етӏанэ пчыкӏэхэр къэхъопскӏыгъэх, шыблэр къэгъогъуагъ, чӏыгур къэсысыгъ, псыкъиушхор къызкӏэлъыкӏогъэ ощышхохэри къыригъэжьагъэх. Хэти зыкъызэригъэнэжьыным пылъэу къушъхьэмэ адэкӏуаещтыгъэх. Ау Тхьэм игубж лъапӏэ зыгорэми зыщиухъумэшъугъэп. Нухьэ къыдэхьащххэзэрэ Тхьэм къариӏорэр щызгъэзыещтыгъэхэм шъыпкъэр джы къагурыӏуагъ. Ау кӏэсащэ хъугъагъэ, сыда пӏомэ зыкъэбгъэнэжьыным пае уахътэу щыӏагъэр зыӏэкӏагъэкӏыгъ. Тхьэм пчъэр зэфишӏыжьыгъ, къушъхьэхэр псычӏэгъ охъуфэхэ чэщ-мэфэ тӏокӏитӏурэ ощх къещхыгъ. Ау псыпхъонтэрыр чӏимыхьэу псы шъхьашъом щесыщтыгъ. Псэлъэ лъапӏэм, ублапӏэм ияблэнэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Джащыгъум зэкӏэ чӏыгум щыщыӏэгъэ пстэури кӏодыгъэ, бзыухэри, былымхэри, хьакӏэ-къуакӏэхэри, зэкӏэ чӏыгум щыцуахъохэри, зэкӏэ цӏыфхэри. Щыӏэныгъэм ижьыкъащэ зыпэбзый итэу чӏышъхьашъом тетыгъэ пстэури ащ хэкӏодагъ. Сыд лӏэужыгъорэ псэушъхьэу чӏышъхьашъом тетыгъэр Зиусхьаным ыгъэкӏодыгъ? Цӏыфхэри, хьакӏэ-къуакӏэхэри, былымхэри, чӏыгум щыцохъорэ щыпшырэ псэушъхьэхэри, ошъогум щыбыбхэри кӏодыгъэ хъугъэх. Къэнэгъэ закъор Нухьэрэ ащ псыпхъонтэрым дисыгъэхэмрэ ары. Къызэриӏуагъэм фэдэу Тхьэм цӏыфхэр зэригъэпщынагъэхэр Тхыгъэ Лъапӏэм хегъэунэфыкӏы. Псыпхъонтэрым имысыгъэ пстэури кӏодыгъэ. Джарэу Тхьэр игущыӏэ фэшъыпкъ. Сыда псыпхъонтэрым исыгъэхэм къарыкӏуагъэр? Адэ Тхьэм Нухьэрэ ащ иунагъорэ щыгъупшагъэха? Ошъогу бзыухэр зыгъашхэхэу, ежь зыфаемэ анэмыкӏ ахэм ащыщ чӏыгум къытезымыгъэфэрэ Тхьэм псыпхъонтэрым исыгъэхэр щыгъупшагъэхэп. Тыкъеджэн ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм итхагъэм. Мыщ ияенэрэ шъхьэ къызэрэщиӏорэмкӏэ, Тхьэр Нухьи зэкӏэ хьэкӏэ-къуакӏэу былымэу ащ ипсыпхъонтэрым дисыгъэхэми ягупшысагъ. Арти, Тхьэм чӏыгум жьыбгъэр къытырищи, псыхэр зэкӏэкӏуагъэх. Яблэнэрэ мазэм япшӏыкӏублэнэрэ мафэ псыпхъонтэрыр Арарат къушъхьэм къыщыуцугъ. Тхьэм ыӏорэм тедэӏумэ, тымыкӏодыным пае, Ащ къытфигъэнэфэгъэ хабзэм татетмэ, тызэрэмыкӏодыщтым ищыс Нухьи ащ иунагъуи къарыкӏуагъэр. Тыщыт цӏыфхэм Тхьэм ищытхъукӏэ, тыщыт цӏыфхэм Тхьэм тыкъеухъумэшъ, игукӏэгъу инышъ ащ тыкъегъэнэжьы, ищэтыр чӏэгъы тычӏещэжьы. Тигонахьшӏагъэхэр къащым щиштагъэх, икӏэрыкӏэ тыхъуным пае къытфэгуӏэ. Тхьэм и Тетыгъошхо тырегъэблагъэ, гъэшӏэным тыкӏыгъунэу ащ теукъэбзы. Тетыгъо пстэури Исус ӏэкӏэлъ, ти Тхьэ Тятэм фитыныгъэшхо ритыгъ, гъэрэ щыӏэхэр ыугъоижьынхэу текӏоныгъэр къыхьыгъэшъ тэ къытэджагъ. Щытхъу орэдыр ащ къыфэтӏон, щытхъу хэгъэгум тэ тырищэн, щытхъу фэшъуашэ тыгушӏон, щытхъум тыхэтэу Исус тигъусэн. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэ радио къэтыным шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Псыхэр зэкӏэкӏожьынхэм пае Тхьэм жьыбгъэр чӏыгум къытырищагъ. Тхьэр ары псыпхъонтэрыр къыщыуцунэу Арарат къушъхьэм ар езыщэлӏагъэр. Ащ ыуж Нухьэрэ иунагъорэ чӏыгур чӏэзгъэбылъхьэгъэ псыр огъушъыжьыфэ зы илъэсрэ зы тхьамафэрэ псыпхъонтэрым исыгъэх. Етӏанэ Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъ, Къикӏ псыпхъонтэрым, уишъузи, пкъохэри, пкъомэ яшъузхэри уигъусэхэу. Нухьи иунагъуи псыпхъонтэрым къикӏыгъэх, псэушъхьэхэри ащ кӏыгъугъэх. Нухьэ къызекӏым Зиусхьаным къурмэншӏыпӏэ фигъэуцугъ. Етӏанэ зэкӏэ хьакӏэ-къокӏэ, зэкӏэ былым къабзэмэ, зэкӏэ бзыу къабзэмэ ащыщхэр къахихи, къурмэнгъэст ышӏыгъэх. Ахэр Зиусхьаным къурмэншӏыпӏэм тынэу щыфишӏыгъэх. Зэхэшъухыгъэба? Псэушъхьэ къабзэхэр къурмэн ышӏыгъэх, ыгъэпсыгъэ къурмэншӏыпӏэм ахэр щигъэстыгъэх. Къурмэнылъ хэмылъэу псэкӏод гъэгъуныгъэ щыӏэп ыӏуи Тхьэм ыгъэуцугъэ хабзэр ащ щигъэзыежьыгъэп. Псыкъиушхом псэкӏодышӏхэм янахьыбэ дэдэр хэкӏодэгъагъэхэми, псэкӏодым ылъапсэхэр Адам къыхэкӏыгъэмэ агухэм къарынагъэхэу щытыгъ. Джары Нухьи ащ къытекӏыгъэхэми япсэкӏодхэм апае Тхьэм къурмэнхэр зыкӏыфашӏынхэ фэягъэр. Нафэ къызэрэтфэхъугъэу, Тхьэм къызэриӏуагъэм тетэу зыкъэбгъэнэжьыным укъезыщэлӏэрэ гъогум былым къурмэнхэр лъапсэ фэхъущтыгъэх. Тятэжъ пӏашъэхэм зэгорэм къурмэнэу ашӏыщтыгъэхэр, ахэр Адам къытекӏыгъэхэм япсэкӏод чӏыфэхэм атефэрэр пщыныжьыгъэным пае зылъ тфэзытыщт Къэгъэнэжьакӏоу къэкӏощтым итамыгъэхэу щытыгъэх. Джары Нухьэ псыпхъонтэрым къызэрекӏэу ыкъохэмкӏи, ахэмэ къатекӏыгъэхэмкӏи Тхьэм ихабзэхэр зэрэзэмыхъокӏыгъэхэр къыгъэнафэу ыпэрапшӏэу лъы зыкӏыригъэчъыгъэр. Сыда пӏомэ псэкӏодым къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары, къурмэнылъыр хэмылъэуи псэкӏод гъэгъуныгъэ щыӏэп. Тхьэм игущыӏэ ублапӏэм ияенэрэ шъхьэ ятӏокӏэнэрэ зырэ стих къеӏо, Зиусхьаным мэ ӏэшӏур зыӏуищэзэ, ежь зэриӏожьыгъ, Цӏыфым ыпкъ къикӏыкӏэ ащ нахьыбэрэ чӏыгум нэлат есхыжьыщтэп. Цӏыфым игухэлъхэр икӏэлэгъум къыщегъэжьагъэу бзэджэшӏэным фэгъэзагъэхэми, ащ нахьыбэрэ зэкӏэ псэ зыхэлъыр згъэкӏодыжьыщтэп. Зиусхьаным Нухьэрэ ыкъохэмрэ ынэшӏу къащифи, къариӏуагъ, Зыхэжъугъахъу, зыжъугъэбагъу, чӏыгум тиз шъухъу. Мары сэ шъори, шъо къышъукӏэлъыкӏощт лӏэужхэми, псэ зыпытэу псыпхъонтэрым къикӏыжьыгъэ пстэуми, бзыухэм, былымхэм, хьакӏэ-къуакӏэхэм, зэкӏэ чӏыгум тет псэушъхьэхэм ӏуагъэ адэсэшӏы. Сэ ӏуагъэ, сэрырэ шъорырэ тазыфагу дэсэлъхьэ, псыкъиушхом тапэкӏэ зэкӏэ псэ зыпытыр ыгъэкӏодыжьыщтэп. Ащ нахьыбэрэ чӏыгур псыкъиушхом ыхъункӏэжьыщтэп. Етӏанэ Тхьэм ыӏуагъ, Сэ шъорырэ псэ зыпытэу шъо шъукӏыгъухэмрэ ӏуагъэ къышъудэсэшӏы, сэрырэ чӏыгум щыпсэухэрэмрэ тазыфагу ӏуагъэу дэлъым инэшанэ хъунэу сэ сищэбзэ лэгъупкъопс пщэмэ ахэсэгъэуцо. Сэ чӏыгум ошъуапщэхэр къызышъхьарызгъахьэхэкӏэ, лэгъупкъопсыр ошъуапщэмэ къащылъэгъощт. Джащыгъум сэрырэ шъорырэ зэкӏэ псэ зыпытхэми тазыфагу дэлъ ӏуагъэм сегупшысэщт. Ащ нахьыбэри зэкӏэ псэ зыпытыр зыгъэкӏодырэ псыкъиушхори щыӏэжьыщтэп. Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъэу мы тыкъызэджагъэм гу лъышъутагъэмэ, гущыӏэу ӏуагъэ зыфиӏорэр гъогогъуитфэ къыхэфагъ. Тхьэм ипсалъэ ӏуагъэр къызэрэхафэрэр Тхьэм ащкӏэ цӏыфыр къызэригъэгугъэрэр ары. Тхьэр ӏуагъэм иухъумакӏу, непэ къызнэсыгъэми, ащ ыӏуагъэмэ зэкӏэми акӏуачӏэ къэнэжьы. Тэ, Адам къытекӏыгъэхэм, къызэрэтфэшъыпкъэр Тхьэм къыушыхьаты шӏоигъу. Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ щыщ тхылъэу Ублапӏэм изэхэфын лъыдгъэкӏотэным ыпэкӏэ, мыщ ыпэкӏэ тыкъызтегущыӏэгъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Тхьэм псыкъиушхор дунаим къытыригъэхьанэу теубытагъэ ешӏышъ, а зэманым чӏыгум тетыгъэхэм анахьэу Тхьэр зышӏошъ хъущтыгъэ тхьэлӏыкӏоу Нухьэ къыдэгущыӏэшъ, псыпхъонтэрышхо ышӏынэу унашъо къыфешӏы. А псэуалъэм шапхъэу иӏэщтхэр зыфэдэхэри Тхьэм Нухьэ къыреӏо. Нухьэ Тхьэм къыриӏуагъэм едэӏушъ, псыпхъонтэрыр егъэпсы. Илъэсишъэрэ ащ ар пылъыгъ. Ащ фэдизрэ уахътэм тхьэлӏыкӏом псэкӏодым зэлъикӏугъэ цӏыфхэм кӏэгъожь ашӏынышъ, Тхьэм гоуцонхэу, армырмэ псыкъиушхоу къэхъущтым зэрэхэкӏодэщтхэр ариӏуагъ. Ау къедэӏун ахэмэ къахэкӏыгъэп, къыкӏэнакӏэщтыгъэх, къыдэхьащхыщтыгъэх. Ащ фэдизым псэкӏодышӏхэм къагурыӏуагъэп Тхьэр зэрякӏэнэкӏэлъагъэр. Джаузэ Нухьэ псыпхъонтэрым ишӏын зыщиухыгъэ мафэр къэсыгъ. Ежьыри, ибынхэри, къыхихынхэ фаеу Тхьэм къыриӏогъэ псэушъхьэхэри игъусэхэу Зиусхьаным иунашъо тетэу а псыпхъонтэрым ехьэх. Джынэс зызыщыӏэгъэ Тхьэм дунаим тет цӏыфхэм хьыкум атырешӏыхьэ. А мэфэ тхьамыкӏагъор мары ублапӏэм яблэнэрэшъхьэ къызэритхырэр. Архъонэ-хъоушхом ыӏухэр къызэӏукӏыгъэх. Зэӏукӏыгъэх ошъогум ипчъэхэр, къытещхагъ чӏыгум ощхыр мэфэ тӏокӏитӏурэ чэщ тӏокӏитӏурэ. Джаущтэу псыкъиушхор чӏыгум къытехьэшъ, псэкӏодым хэт цӏыфхэр зэкӏэ, Нухьэ иунагъо нэмыкӏэу, псэушъхьэхэри зэрягъусэхэу хэкӏуадэх. Къэшъушӏэжьмэ, тикъэтын иаужырэ къыдэкӏыгъо псыкъиушхор зэришӏыгъэм Тхьэр фыкӏэгъожьи, ащ нахьыбэрэ псыкъиум къыхэкӏэу цӏыфхэри нэмыкӏ псэ зыпытхэри ымыгъэкӏодыжьынхэу ыӏуи, Нухьэ ӏуагъэ къызэрэдишӏыгъэм тыкъыщыуцугъагъ. Тхьэм къыӏуагъэр къыгъэшъыпкъэжьэу лэгъупкъопсыр ошъогум къыригъэуцуагъ. Ощх ужым ошъогум дахэу итлъэгъурэ лэгъупкъопсымкӏэ къызэрэтфэшъыпкъэр Тхьэм къызэригъэлъагъорэм шъуащыщэу щыгъуазэр хэта? Лэгъупкъопсыр тлъэгъу къэси, Тхьэм псыкъиум къыхэкӏэу дунаир ымыгъэкӏодыжьынэу зэриӏуагъэм зэрэфэшъыпкъэр тыгу къегъэкӏыжьы. Нухьэ тхьэлӏыкӏом псыкъиушхом ыуж джыри илъэс шъищрэ шъэныкъорэ къыгъэшӏагъ. Етӏанэ жъы зэхъужьым Тхьэм ыдэжь щыӏэнэу дунаим текӏыжьыгъ. Тыкъэзгъэшӏыгъэр шӏу зылъэгъоу, Ащ шъыпкъэныгъэ фызиӏэу, ихабзэхэр зыгъэцакӏэрэр ӏо хэмылъэу Тхьэм пэблагъ. Тхьэшӏошъхъуныгъэ зиӏэм Тятэ лъапӏэм ишӏулъэгъу, Ащ идэхагъэ, илъэшыгъэ благъэу къызыхешӏэх. Зиусхьаным ыгу фэщагъэшъ, Ащ шӏоигъор ышӏэныр къин къыщыхъурэп. Тхьэм игушӏуагъэ гощыгъэу щытэп, Тхьэм игушӏуагъэ хэукъоныгъэ иӏэп, Тхьэм ишӏулъэгъу гощыгъэу щытэп, зэкӏэри ащ къызэлъеубыты. Тхьэм ишъыпкъагъэ зэкӏэми анэсы, инэфынэкӏэ зэкӏэри къегъэнэфы. Дэхагъэу хэлъым зэкӏэри къегъэдахэ, шъыпкъагъэу иӏэм гур егъэшъыпкъэ. Гушӏуагъуи нэфыри зыдэщыӏэм зэкӏэри щыӏэшъ тызэрещэ, шъыпкъагъэри зыдэщыӏэм тыфещэ, шъыпкъагъэри къэбзагъэри ащ дэжь щыӏ. Тыгъощагъэу тыщытэп, Тхьэр тшӏошъы мэхъу. Исус тигъусэшъ, щынэр тхэкӏыжьы, цӏыф пстэуми ащ гупсэф къаритыщт. Еблэгъэнэу фэмыехэр зэкӏэ гузэжъогъум хэфэщтых. Исус афэмылъэгъоу закъышӏошӏыжьы, гупсэф зыщагъотыщтым зыблырагъэхы. Тхьэр къытаджэ непи неущи, тхьакӏумхэр къызэӏутэжъугъэхых, тынэхэм алъэгъоу орэхъу, Исус тлъэгъунэу орэхъу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Мыщ фэдэ упчӏэхэр къэуцух, сыда Нухьэ зыщыӏэгъэ лъэхъаным дунаим тетыгъэ адрэ цӏыфхэм ар зэратекӏыщтыгъэр? Сыда Нухьэ ышӏагъэр Тхьэр ыгъэгушӏоным пае? Къызэрыкӏо дэдэ фэд ышӏагъэр, Тхьэм игущыӏэ ышӏошъ хъущтыгъэ. Джары цӏыф жъугъэхэр псыкъиушхом зыхэкӏуадэхэм Нухьэ псэоу къызкӏэнагъэр. Шъукъедэӏу джы Тхьэм Нухьэ пае къыӏуагъэм, ащкӏэ тегъэгъуазэ Къэбарышӏум щыщ тхылъэу Апостол Паул тхылъэу джурт цӏыфхэм афитхыгъэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ. Къэкӏощт ӏофэу цӏыфхэм амылъэгъугъэхэм яхьылӏагъэу Тхьэм Нухьэ зызэхырегъэшӏыкӏым, Нухьэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм щыщыни, иунагъо мыкӏодэу къыгъэнэжьыным пае къухьэр ышӏыгъ. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм паий Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытагъэр иӏахьышӏоу хъугъэ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, уахътэ къыхэжъугъэкӏэу тикъэтынэу шъыпкъэм игъогу шъукъызэредэӏурэм пае лъэшэу тышъуфэраз. Тшъхьэ илъ зэпытын фаеу ӏофыгъуитӏу джы тызэдежъугъэгупшыс. Апэрэм тыкъэгущыӏэзэ игугъу къэтшӏыгъах. Ар зэхьылӏагъэр Нухьэ Тхьэр зэригъэрэзэгъэ шӏыкӏэр ары. Сыда зэригъэрэзагъэр? Шӏошъхъуныгъэу фыриӏэр ары. Нухьэ Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэ, Тхьэм къыриӏуагъэр ышӏошъ хъущтыгъэ. Нухьэ Зиусхьаным цыхьэ фишӏыщтыгъэ ыкӏи ащ къыриӏуагъэм едэӏугъ. Адрэ къэзыуцухьэщтыгъэхэ цӏыфхэр ащ зыфэмыехэми, Тхьэр ащ ышӏошъ хъущтыгъэ. Джа шӏошъхъуныгъэу иӏэр ары зыхэтыгъэ цӏыф бзаджэхэм ахэзымыгъэкӏухьагъэри ащызыухъумагъэри. Непэ тыкъызэхэзыххэрэр, Тхьэм къыӏуагъэр шъыпкъэмкӏэ шӏошъ мэхъуа? Нухьэ фэдэу тэ зэкӏэми къыӏуагъэр тшӏошъ хъунэу Тхьэр фай. Тхьэм игущыӏэ зыгу нэсыгъэу, ащ зынэхэр къыгъэплъагъэр гушӏуагъом хэт. Тхьэр емышӏэфэ зыхэныгъэ шӏагъохэр къызэрэригъэлъэгъухэрэм, игугъэ зыгъэпытэрэ ӏэпыӏэгъур мафэ къэс къызэрэритырэм пае щытхъур Зиусхьаным фешӏы. Лъапӏэу, лъапӏэу, лъапӏэр, Зиусхьан, уилъэпӏагъэ чӏыгум тиз, уинэфынэ дунай къегъэнэф, уищытхъушхуи чӏыгур къегъэнэф. Лъапӏэр типщэу Зиусхьан, чӏыгури уашъори зыдиӏыгъ, лъэпкъ пстэури ыӏэ чӏэгъ, цӏыф пстэуми ар къяджагъ. Зэхэдз зимыӏэр си Зиусхьан, пстэуми ишӏулъэгъу афыретэкъухь, зэхэзыхырэр иунэ регъахь, зыштэгъэ пстэури гушӏожьыщт. Мэфэ гушӏуагъохэр къытфызэӏуех, хэны ымышӏэу цӏыфмэ къызэлъадж, джэмакъэр къэӏушъ, шъугухэр къызэӏушъух, дунэе кӏэухыр къэсыгъэшъ, къэтэдж. Лъапӏэу, лъапӏэу, лъапӏэр си Исус, зылӏ шъхьамысыжьыгъэр си Исус, гухэкӏ пстэуми атекӏуагъэр Исус, шӏу телъэгъушъ, тыкъегъэнэжь. Пыим икъэлапчъэ зэфешӏ, шэйтаныжъым илъагъохэр зэфешӏ, пыим тытырегъакӏошъ, тегъэгупсэф, гупсэфыныгъэ тыгу илъэу ыдэжь тещэжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Нухьэ икъэбар щыщэу ятӏонэрэ ӏофыгъоу тынаӏэ зытедгъэтын фаер ащ Тхьэм шӏошъхъуныгъэ зэрэфыриӏагъэм нахь лъэшэу. Сыда ар шъоӏуи? Тхьэм шъыпкъагъэ зэриӏэр ары. Сыда адэ Тхьэм ишъыпкъагъэ имэхьанэкӏэ Нухьэ шӏошъхъуныгъэу иӏагъэм зыкӏэнахь лъэшэр? Иӏуагъэхэмрэ игъэгугъэнхэмрэ къыухъумэнхэм пае Тхьэр ежь зыфэмышъыпкъэжьыщтыгъэмэ, Нухьэ ишӏошъхъуныгъэ уасэ иӏэщтыгъэп. Зигъэгугъэнхэр зымыгъэцэкӏэжьырэ горэм тицыхьэ тетлъхьэ зыхъукӏэ, хъурэм зэкӏэми тыщыгъуаз. Тиныбджэгъу горэм неущ тызфэныкъо ахъщэ чӏыфэр къытфихьынэу тыкъызигъэгугъэкӏэ цыхьэ фэтэшӏы. Ау къызытфимыхькӏэ, хъущтыр сыд? Цыхьэу фэтшӏыщтыгъэм къыкӏичыщт. Ныбджэгъум цыхьэ зэрэфэтшӏыщтыгъэр хьаулыеу мэхъу. Сыд пае? Сыда пӏомэ тиныбджэгъу тыкъызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэжьыгъэп. Тхьэри джащ фэд. Псэлъэ лъапӏэм, ар апостол Паул ятӏонэрэ тхылъэу Тимофей фитхыгъэм иятӏонэрэшъхьэ, къыщеӏо, Шъыпкъагъэ тимыӏэми, ежьым шъыпкъагъэ иӏэ зэпытыщт, сыда пӏомэ ежьым зигъэпцӏэжьын ылъэкӏыщтэп. Нэмыкӏ чӏыпӏэм, ар апостол Петрэ апэрэ тхылъэу ытхыгъэм иапэрэшъхьэ къыщеӏо, Сыда пӏомэ цӏыф пстэури уцым фэдэх, зэкӏэ ящытхъуи уцым икъэгъагъэ фэд. Уцыр мэгъужьы, къэгъагъэри мэкӏодыжьы, ау Тхьэм игущыӏэхэр мыкӏодыжьхэу егъашӏэм къэнэх. Арышъ, Тхьэм игъэгугъэныгъэхэр егъэцэкӏэжьых. Нухьэ икъэбар хэмкӏуакӏэу къыхэщырэр Тхьэм ар къызэригъэгугъагъэр зэригъэцэкӏэжьыгъэр ары. Ащ къызэриӏуагъэм тетэу псыпхъонтэрым исыгъэхэр зэкӏэ псэоу къэнэжьхи, ащ имысыгъэхэр зэригъэкӏодыгъэхэм тыкъеджэгъах. Етӏани тлъэгъугъэр, Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу, Нухьэ псэушъхьэм ылъ къурмэн ащ зыфешӏым, ипсэкӏодшӏыгъэхэр Тхьэм къызэрэфигъэгъугъэхэр, Тхьэм шъыпкъэныгъэ зэрэхэлъыр цӏыфхэм тщымыгъупшэжьыным пае лэгъупкъопсыр ошъуапщэм ащ къызэрихэгъэуцуагъэми джащ фэдэу щыгъуазэ тыхъугъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Тхьэм шъыпкъэныгъэ зэриӏэр зыщетэшъумыгъэгъупш. Ар игущыӏэ епцӏыжьын ылъэкӏыщтэп, игъэгугъэныгъэ пстэури ащ егъэцэкӏэжьы. Зигъэлъэжъуащэу къызытщыхъурэми ыӏорэр егъэцэкӏэжьы. Арышъ, ащ цыхьэ фэтэжъугъэшӏ, игущыӏэхэми шъырытныгъэ тхэлъэу тяжъугъэдэӏу. Тхьэлӏыкӏо Нухьэм икъэбар тызедэӏугъэхэ уж, Тхьэм зицыхьэ тезгъэлъынэу фэмыегъэ цӏыфхэм ар къызщауцухьащтыгъэм, ахэр псыкъиушхом зыщыхэкӏуадэхэм Нухьэ зэришӏыгъэм щысэ тетхымэ, ишӏуагъэ къытэкӏын. Ныбджэгъухэр, Библием иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм изичэзыу шъхьэу Бабилэн плъэпӏэ лъагэм ехьылӏагъэм икъытегущыӏэн етымыгъажьэзэ, непэрэ къэтынэу шъузэдэӏурэм ыпэкӏэ къэдгъэхьазырыгъагъэр зэхьылӏэгъагъэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьын. Тхьэлӏыкӏоу Нухьэ икъэбар икъэӏотэн ащ къыщытыухыгъ. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ апэрэ цӏыфэу Адам къытекӏыгъэхэр псэкӏодышхом зэрэзэлъикӏугъэхэм къыхэкӏэу ахэр ыгъэкӏодынхэм пае псыкъиушхор чӏыгум къытыригъэхьанэу ащ теубытагъэ ешӏы. Илъэсишъэрэ Тхьэр цӏыфхэм къяжагъ, япсэкӏодхэм пае кӏэгъожь ашӏыным фаеу. Джа уахътэм къыкӏоцӏ тхьэлӏыкӏоу Нухьэ Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ хъухэрэм зыкъызэрагъэнэжьын алъэкӏыщт псыпхъонтэрым игъэпсын пылъыгъ. Гухэкӏми, цӏыфмэ псэкӏодшӏэныр ӏэкӏыб ашӏыгъэп, Нухьэрэ ащ ибынхэмрэ анэмыкӏ Зиусхьанэу Тхьэм къариӏуагъэр ышӏошъ хъугъэп. Аужыпкъэм шъыпкъэм ренэу тетэу, шъыпкъэгъэ ин зыхэлъ Тхьэм къызэрэриӏуагъэм фэдэу ышӏыгъ. Нэбгырэ заулэу псыпхъонтэрым ипчъэкӏэ ихьагъэхэм анэмыкӏ къымыгъанэу адрэ емыдэӏугъэхэр зэкӏэ чӏыгум Тхьэм тыригъэкӏодыкӏыгъэх. Непэ ублапӏэм иеджэн лъыдгъэкӏотэщт. Нухьэ изэман ужым къэхъугъэхэм нэӏуасэ шъуафэтшӏыщт. Щем, Хъам, Ефэт аӏоу Нухьэ кӏэлищ зэриӏагъэр къэтӏогъах. Мы чӏыгум тет цӏыф лъэпкъыр зэрэщытэу а нэбгырищым къызэратекӏыгъэр Тхьэм игущыӏэ къытеӏо. Щем джуртхэмрэ арабхэмрэ ятагъ. Африкэм щыпсэурэ цӏыф лъэпкъмэ янахьыбэрэ китай цӏыфхэмрэ Хъам къытекӏыгъэхэкӏэ енэгуягъо. Европэ чӏыналъэр псэупӏэ зыфэхъугъэ цӏыф лъэпкъхэр Ефэт къытекӏыгъэх. Цӏыф лъэпкъхэр зыщыщхэр, ахэмэ апылъ къэбархэр нахь игъэкӏотыгъэу зэжъугъэшӏэнхэу шъуфаемэ, Тэуратым иапэрэ тхылъ ияпшӏэнэрэ ыкӏи япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэхэм шъуяджэмэ хъущт. Тинепэрэ къэтын щытиӏэ уахътэм къыриубытэу Нухьэ ыкъомэ апылъ къэбарым щыщэу зы хъугъэ-шӏагъэ игугъу къэтшӏын тлъэкӏыщт. Ар зэхьылӏагъэр мы дунаим тет цӏыф лъэпкъым икъэгъэнэжьакӏоу къыгъэкӏощтыр ыужкӏэ къытекӏынэу Щэм Тхьэм къызэрэхихыгъэр ары. Джары псэлъэ лъапӏэм Щэм къытекӏыгъэхэм якъэбар нахь игъэкӏотыгъэу къыкӏиӏуатэрэр. Ащ илӏакъу ары тхьэлӏыкӏохэри къэгъэнэжьакӏори къызхэкӏыгъэхэр. Арышъ, мы чӏыгум тет цӏыфхэр зэкӏэ Нухьэ ыкъуищ къатекӏыгъэх. Шъори, сэри, Германиеми, Непали, Япониеми, Иракми арыс цӏыфхэр зэрэдунаеуи тетхэр зэкӏэ Нухьэ къытекӏыгъэх. Джары Нухьэ Тхьэм шӏошъхъуныгъэу фыриӏагъэм, ибын-унагъо псэоу къызэригъэнэжьыгъэм пае псыпхъонтэрыр ащ зэришӏыгъэм яшӏуагъэкӏэ, тэ джы тыщыӏэу тӏон тэзгъэлъэкӏырэр. Ащ иунагъо псыкъиушхом Тхьэм зыщеухъумэм, тэ зэкӏэми тыкъигъэнэжьыгъэу хъугъэ. Тхьэм Нухьэрэ ащ икӏалэхэмрэ ынэшӏу къащифи къариӏуагъ, Зыхэжъугъахъу, зыжъугъэбагъу, чӏыгум тиз шъухъу. Псыкъиушхом ыуж илъэсишъэ зытешӏэм, цӏыфхэр чӏыгум щыбэгъуагъэх, дунаири псэкӏодым зэӏигъахьэу ыублагъ. Псэкӏодым хэт цӏыфым гупсэфыгъо иӏэп, зыгъэрэзэн щыӏакӏи ащ ыгъотырэп. Зызэригъэиныщтым ренэу пылъ, ишӏэныгъэхэмкӏэ Тхьэм ыпшъэ мыуцумэ мыхъунэу фежьэ, рэхьатыгъо зэримыӏэм къыхэкӏэу мэщынэ. Тхьэшӏошъхъуныгъэ уимыӏэмэ, плъэгъун умылъэкӏыщт щынэгъо зэфэшъхьафхэм ар къауцухьэ. Мэкӏэ-макӏэзэ щынэгъо пытапӏэм дэубытагъэу мэхъу. Хэта адэ къыкӏэщтагъэр? Сыда адэ къэзгъэщтагъэр? Сыда ыгучӏэ зыкӏизыгъэр? Сыда къэщтэныр къызхэкӏырэр? Шэйтаным иӏофтабгэхэр, шэйтаным игъусэхэр, шэйтаным ыгъэӏорышӏэхэрэр нэфынэр алъэгъумэ къыкӏащтэх. Уакӏэрыхьэмэ ахэр мэкуох, скӏэрыкӏ сыфаеп аӏошъ, нэфынэу алъэгъурэм егъэкӏэзэзых, кӏуачӏэу шэйтаным къаритыгъэр аухы. Шэйтаным ыкӏуачӏэ щынапх, Тхьэм ыкӏуачӏэ ин дэд, ящыӏэныгъэкӏэ нэпэтехых, Тхьэм фэӏорышӏэу аӏозэ цӏыфхэр дахьыхых. Ицӏыфхэр Тхьэм текӏоныгъэ къареты, шэйтаным ицӏыфхэм кӏодыпӏэр агъоты. Текӏоныгъэр зиӏэ си Тхьэ лъапӏ, пстэуми тахэпщыгъэшъ тыпфэраз. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Адам къыхэкӏыгъэхэу зэрэщытыгъэхэм пае, Нухьи ащ ыкъохэри псэкӏодыр ахэлъхэу къызэрэхъугъэхэр дгъэунэфыгъахэ. Ахэр псыпхъонтэрым зехьэхэм, Адам кӏэнэу къафигъэнэгъэ цӏыф гъэпсыкӏэр зэрахэлъыгъ. Псыпхъонтэрым къызекӏыжьхэми, псэкӏодым ылъапсэхэр агумэ къызэрарынагъэхэу чӏылъэм къытеуцожьыгъэх. Псыкъиушхом псэкӏодшӏын нэшанэу ахэм ахэлъыгъэхэр зэблихъугъэп. Арышъ, чӏыгум тет цӏыфхэр зэкӏэ псэкӏодышӏхэу къэнагъэх, сыда пӏомэ Адам къыхэкӏыгъэ Нухьэ ахэр къытекӏыгъэх. Ар гухэкӏ, ау Нухьэ къытекӏыгъэмэ янахьыбэ илъэсишъэхэр зытешӏэм, Тхьэми ащ ишӏоигъоныгъи ягупшысэжьыщтыгъэхэп. Ятэшхохэу Хъанох, Щэт зэряхэбзагъэу Тхьэм игущыӏэ ашӏошъ хъущтыгъэп. Тхьэр ащыгъупшагъ, щыӏэныгъэр, жьыкъэщэныр, тыгъэр, ощхыр, гъомлапхъэхэр къызэраритыгъэхэм пае ащ щытхъу фашӏыщтыгъэп. Тхьэр къызэрафэшъыпкъэм ишыхьатэу ошъуапщэмэ ащ къахигъэуцогъэ ошъогу лэгъупкъопсыр армэ, ар зыщыщыр нахьыбэмэ ашӏэщтыгъэп. Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм иапэрэ шъхьэ ащ ехьылӏагъэу къыӏорэм тэ мы чӏыпӏэм тыкъыщеджэн. Тхьэр ашӏагъэ пэтми, Тхьэм фэшъуашэу лъытэныгъи щытхъушхуи фашӏыгъэп. Ау ягупшысэхэр хьаулыеу хъугъэх, агухэу зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэхэри шӏункӏы хъугъэх. Зэхэшӏыкӏыныгъэ яӏэу зашӏошӏыжьэу, зэхэшӏыкӏыныгъэ ямыӏэу хъугъэх. Тхьэм ишъыпкъагъэ ычӏыпӏэ пцӏыр рагъэуцуагъ. Тхьэу зэкӏэ къэзыгъэхъугъэр амыгъэлъапӏэу ыкӏи фэмылажьэхэу Тхьэм къыгъэхъугъэхэр агъэлъэпӏагъэх, ахэми афэлэжьагъэх. Ежь Тхьэм мыкӏодыжьын щытхъушхор ий. Амин. Къаинрэ ащ къыхэкӏыгъэхэмрэ афэдэу Нухьэ къытекӏыгъэмэ янахьыбэ шъыпкъэр чӏати, ар къабгынэпагъ, кӏэрыкӏхи гъогу пхэндж техьагъэх. Ахэм дин яӏагъ, ау ядин нэпцӏыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм къыгъэнэфэгъэ гъогу зафэм ар диштэщтыгъэп. Тхьэм игущыӏэ шъыпкъэ емыдэӏухэу шэйтаным едэӏущтыгъэх. Шэйтаным ыгъэӏорышӏэрэм псэкӏодыбэ егъахъэ. Псэкӏодым зэрэхэтыр ащ фэдэм зыдишӏэжьырэп. Изекӏуакӏи, игупшысакӏи, игъэпсыкӏи бгъу пстэумкӏи дэгъоу елъытэ. Псэкӏодыбэ бзэгум егъахъэ, мэшӏо лыгъэшхор ащ къыпэкӏы, цӏыфхэр зэшӏуегъэкӏодых. Бзэгур цӏыкӏу дэд, ау щытми бэ дэдэ егъахъэ. Пкъым ар зэу щыщыми, къиныбэр тэ тегъэщэчы. Сыдэу бзэгур бзэджэ дэда, джыхьнэм машӏо ащ зэхегъанэ. Сыд фэдэри агъэӏасэми, бзэгур зыми ымыгъэӏэсэн. Гум илъыр бзэгум къытехьэ, гум ибзэджагъэ бзэгум къеӏуатэ. Сыда адэ гур зыкӏэбзаджэр? Бзэгур ыгъэӏорышӏэу зэхегъанэ. Хэта бзэгур зыгъэмысэщтыр? Исус уишъыпкъэу о зептыгъа? Исус ары гур зыгъэӏорышӏэрэр. Исус ары гур зыукъэбзырэр. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Нымрод ыцӏэу цӏыф горэ дунаим тетыгъ. Ар Нухьэ иятӏонэрэ шъаоу Хъам къытекӏыгъэу щытыгъ. Нымрод Зиусхьаным иӏэмыркӏэ шэкӏо лъэшыгъ. Псыкъиушхор зыщыӏагъэм ыуж илъэс шъитф тешӏагъэу ар псэугъ. Нымродым къикӏырэр закъыпэзыӏэтырэр, бырсырышӏыр. Нымрод цӏыф ӏуш дэдэу щытыгъ, ау Тхьэр ышӏэщтыгъэп. Тхьэм игущыӏэ къыримыдзэу шэйтаным игъогу, Къаин зыхэдэгъэ лъагъом, Нухьэ къытекӏыгъэхэм къыхахыгъэ гъогум ар тетыгъ. Нымрод къэлэшхо заулэ ыгъэпсыгъэу, дунаим тет цӏыфхэр зэкӏэ зэгъусэхэу, зым фэдэу, зыщызэдэпсэунхэ алъэкӏыщт къэлэшхо джыри ышӏынэу рихъухьагъ. Ащ ехьылӏагъэу Тхьэм ипсалъэ ублапӏэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ итым тыкъеджэн. А лъэхъаным чӏыгум изэфэдэкӏэ зы бзэрэ зы гущыӏакӏэрэ тетыгъэр. Къокӏыпӏэмкӏэ къыщежьэхи, цӏыфхэм Щынӏар хэгъэгум чӏы зэшъхьэзашъо къыщагъоти, ащ тетӏысхьагъэх. Ахэмэ зэраӏожьыгъэ, Чырбыщхэр ятӏэм хэтэжъугъэшӏыкӏи, машӏокӏэ тэжъугъэгъэжъэжь. Мыжъомэ ачӏыпӏэкӏэ ахэмэ чырбыщхэр яӏэ хъугъэ, етӏэфым ычӏыпӏэкӏэ чӏыгум къыхэкӏырэ мыстхъур. Етӏанэ ахэмэ аӏуагъ, Къалэ зыфэтэжъугъэуцужьи, плъэпӏэ лъагэ тетэу ошъогум нэсэу, лъэужынчъэу чӏыгум итэкъухьагъэ тыщымыхъузэ, тищытхъу ядгъэӏон. Нафэ къызэрэтфэхъугъэмкӏэ, Адам къыхэкӏыгъэхэм къэлэшхорэ уашъом нэс кӏаоу плъэпӏэ лъагэрэ агъэпсынхэу рахъухьагъ. Сыда ащ фэдэ псэуалъэ ашӏынэу ахэм зыкӏырахъухьагъэр? Нымроди ащ дезгъэштагъэхэми агу хэлъыгъэр ацӏэхэр зэрэдунаеу щызэлъягъэшӏэнхэр, цӏыфхэр зэкӏэ дунаим щыпхъэхьэитэкъу мыхъухэзэ нахь лъэш хъунхэм пае зы чӏыпӏэ щаугъоинхэу рахъухьэщтыгъэ. Ау ахэмэ рахъухьагъэр Тхьэм шӏоигъуагъэп. Нухьэ къыхэкӏыгъэхэм Тхьэм къариӏуагъэр чӏыгум зэфэдэкӏэ тиз зашӏынэу ары. Тхьэу цӏыфыр къэзыгъэшӏыгъэм цӏыфхэмкӏэ нахьышӏур ышӏэщтыгъ. Ау Нухьэ къытекӏыгъэмэ янахьыбэ Тхьэр зэгупшысэрэм ыгъапэщтыгъэп. Ахэм къызэрашӏошӏыщтыгъэр ежьхэр Тхьэм нахь ӏушхэу ары. Шэйтаным фэдэу агумэ пэгагъэр арызэу Тхьэм енэкъокъухэу, пэуцужьхэу щытыгъэх. Тхьэм ипсалъэ Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу ит. Сыда пӏомэ хэти ежь ышъхьэ зыгъэиныжьырэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, хэти ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьырэри Тхьэм ыгъэиныщт. Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу къытеӏо, Сыда пӏомэ Ныбджэгъухэр, тызэӏукӏэнэу амал къытэзытыгъэ Тхьэшхоу цӏыф лъэпкъыр мыкӏодынэу къэгъэнэжьыгъэныр гухэлъэу зиӏэм щытхъу фэтэшӏы. Тхьэм игущыӏэ изэгъэшӏэнкӏэ мыщ ыпэрэ къэтынэу тиӏагъэр зэхьылӏэгъагъэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьынышъ, тылъыкӏотэн. Тхьэлӏыкӏоу Нухьэ икъэбар къэтыухи, ащ къыхэкӏыгъэхэ кӏалэхэу Щем, Хъам, Ефэт цӏыф лъэпкъыкӏэхэр къызэратекӏыгъэхэр къэтӏотэгъагъ. Ащ дакӏоу зэрэхэдгъэунэфыкӏыгъэмкӏэ, Тхьэм Нухьи иунагъуи псыкъиушхом щиухъумагъэхэми, апэрэ цӏыфэу Адам ипсэкӏод зэрэхэтхэу псыпхъонтэрым ихьэхи, зэрэдунаеу зэкӏодылӏэгъэ хыдзэ-псыдзэшхор зызэкӏэкӏожьым, псэкӏодыр зэрягъусэу чӏылъэм ахэр икӏэрыкӏэу къытехьажьыгъэх. Ахэмэ агухэм язытет псыкъиушхом зэблихъугъэп. Ащ ыуж илъэсишъэ заулэ зытешӏэм, Нухьэ къыхэкӏыгъэхэм янахьыбэ Тхьэр ащыгъупшагъ. Ащ къызэригъэнэжьыгъэхэри, зэкӏэ шӏоу къафишӏагъэхэри ӏэкӏыб ашӏыгъэх. Нухьэ ыкъо Хъам къыфэхъугъэ Куш, чӏыгум тетыгъэ апэрэ лӏыхъужъэу Нымрод къызхэкӏыгъэм, Библием иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм япшӏэнэрэ шъхьэ икъэбар къеӏуатэ. Зиусхьаным иӏэмыркӏэ ар шэкӏо лъэшыгъэми, ӏуш дэдэу щытыгъэми, Тхьэр ышӏэщтыгъэп, игущыӏи къыридзэщтыгъэп, сыда пӏомэ ащ ыцӏэ мэхьанэу иӏагъэр закъыпэзыӏэтырэр. Джа Нымродым къэлэ ин заулэ ыгъэпсыгъэу, ахэмэ анахь иныжьэу джыри ышӏынэу ыгу къэкӏы. Уашъом нэс кӏаоу плъэпӏэ лъагэ зыдэта къэлэшхор агъэпсынэу Адам къыхэкӏыгъэхэм рахъухьагъ. Сыда ащ фэдэ псэуалъэ ашӏынэу ахэм агу къэзгъэкӏыгъэр? Нымроди ащ дезгъэштагъэхэми агу хэлъыгъэр, ацӏэхэр зэрэдунаеу щызэлъягъэшӏэгъэнхэр, цӏыфхэр зэкӏэ дунаим щипхъыхьэ-итэкъу мыхъухэзэ нахь лъэш хъунхэм пае зы чӏыпӏэ щаугъоинхэу рахъухьэщтыгъэ. Ау ахэмэ рахъухьагъэр Тхьэм шӏоигъуагъэп. Нухьэ къыхэкӏыгъэхэм Тхьэм къариӏуагъэр чӏыгум зэфэдэкӏэ тиз зашӏынэу ары. Тхьэу цӏыфхэр къэзыгъэшӏыгъэм ахэмкӏэ нахьышӏур ышӏэщтыгъ. Ау Нухьэ къытекӏыгъэмэ янахьыбэ Тхьэр зэгупшысэрэм ыгъапэщтыгъэп. Ежьхэр Тхьэм нахь ӏушхэу ары ахэм къызэрашӏошӏыщтыгъэр. Шэйтаным фэдэу пэгагъэр агумэ арызэу, Зиусхьаным енэкъокъухэу пэуцужьхэу щытыгъэх. Тхьэм ипсалъэ Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу ит, Сыда пӏомэ, хэти ежь ышъхьэ зыгъэиныжьрэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, хэти ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьрэри Тхьэм ыгъэиныщт. Къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу къытеӏо, Сыда пӏомэ, цӏыфхэм агъэлъэпӏэрэ ӏофхэр Тхьэм ыдэжькӏэ лъэшэу пыутых. Тхьэр къизымыдзэу ащ емыдэӏурэр къиныгъо хэт. Ащ шъхьафитныгъэ икъу иӏэп, шэйтаным фэлажьэзэ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэу Зиусхьаным къыфигъэхьазырыгъэм зыхегъэны. Ау сыд фэдэрэ зэмани цӏыфымкӏэ зыкъэгъэнэжьыкӏэ амал щыӏ, ар тэ тышъхьафитыным пае Тхьэм къурмэн къытфишӏыгъэ Исус ары. Сыгуӏэжь хъумэ тыдэ сыкӏона? Исус сечъалӏэ ащ селъэӏу. Гуӏэжьрэ пстэури, си Исус, уадэжь къакӏох, си Исус. Гумэкӏым иорым зэридзэрэр, уигумэкӏ Исус о птырихын. Къиным хэтыхэу къин зыщэчыхэрэр, Исус шъуикъин шъо шъутырихын. Шӏункӏым хэтыхэу нэфынэ зымылъэгъухэрэр, шӏункӏыр Исус шъутырихын. Нэфынэм фалӏэу зымылъэгъухэрэр, Исус нэфынэр къышъуитыщт. Хьалыгъу фалӏэу ар зымыгъотыхэрэр, хьалыгъур Исус къышъуитыщт. Псы фалӏэу зымыгъотыхэрэр, Исус псы къабзэр къышъуитыщт. Апэрэри, аужырэри Исус. Исус ыӏуагъэр ымыгъэпцӏагъ. Тызэригъэгугъагъэу зэкӏэри къэхъугъ, ыӏогъэ пстэури къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Цӏыфым зыкъышӏошӏыжьэу зегъэины е цӏэшхо зэрэзыфигъэӏуным ишъыпкъэу пылъ. Ау Тхьэм ыпашъхьэ ар псэкӏод, сыда пӏомэ Псэлъэ лъапӏэм зэритэу, зыгорэ зыгорэм щэтхъужьмэ, Зиусхьанымрэ Зиусхьаным иӏэшӏагъэмрэ ащэрэтхъу. Сыда пӏомэ зышъхьэ щытхъужьырэр арэп Зиусхьаным ыдэрэр, ежь Зиусхьаныр зыщытхъурэр ары нахь. Щытхъур зифэшъуашэр уашъори чӏыгури къэзгъэшӏыгъэхэ Зиусхьанэу Тхьэм ыцӏэ закъу ныӏэп. Ау Нымрод зыщыӏэгъэ лъэхъаным Адам къытекӏыгъэмэ янахьыбэ Тхьэр къырадзэщтыгъэп. Тхьэри ащ игущыӏи ямыщыкӏагъэхэу ары къызэрашӏошӏыщтыгъэр. Зыми емыдэӏухэу, япӏорэр амыштэу, ащ къыпэуцужьхэу гъэпсыгъагъэх. Непэ къызнэсыгъэми Адам къыхэкӏыгъэхэр джарыба зэрэщытхэр. Сабый цӏыкӏухэми джа шэнхэр ахэлъых, зыныбжь икъугъэхэм ягугъу умышӏыжьми хъущт. Сыда унагъохэм, цӏыф лъэпкъхэм ахэлъ зэмызэгъыныгъэр къызхэкӏырэр? Зэрэшъхьафитхэр, сэр-сэрэу сиӏофхэр зезгъэкӏощтых, сэ сихабзэхэр зэкӏэми анахьышӏух, сидин сэркӏэ дэгъу, сызхэт дин купыр тэрэз, сэ силъэпкъэгъухэр зэкӏэми анахьышӏух, сэ силъэпкъ зэпстэуми анахь ӏуш, сэ сцӏэ анахь лъапӏ, симылъку, сишӏоигъоныгъ, сиӏофхэр, сиахъщэ. Сыдэу цӏыфыр шъхьафэшӏужь дэда? Нэбгырэ пэпчъ ежь ифедэ къызхэкӏыщтым ешэ. Джа шъхьафэшӏужьыныгъэм тезгъэчэфыхьэхэрэ кӏочӏапцӏэр ары дунаим заохэр къыщезгъажьэхэри, зэщызгъахьэхэри, зэфэзгъэгубжхэри. Ау Тхьэм ащ фэдэ кӏочӏапцӏэр ылъэгъу хъурэп. Зиусхьаным ыцӏэ закъу ары щытхъу пстэури зыбгъодэлъыр. Джары игущыӏэ ежь къызкӏыщиӏори, Сэры Зиусхьаныр, ар сэ сцӏэ, нэмыкӏ горэми сищытхъу естыщтэп. Тикъэтын лъэтэгъэкӏуатэ ыкӏи Бабилэн плъэпӏэ лъагэр уашъом кӏаоу зыгъэпсынэу езгъэжьэгъагъэхэм якъэбар къыфэтэгъэзэжьы. Тхьэм ищытхъоп ахэр зыгъапэщтыгъэхэр, ежьхэм ящытхъу къызхэкӏыщтыр ары ныӏэп зыуж итыгъэхэр. А зэманым цӏыфмэ ащыщыбэхэр диным пылъыгъэхэми, Тхьэм игущыӏэ щагъэзыеу, фаехэмэ уашъоми нэсынхэ къашӏошӏэу щытыгъэх. Хъущтыгъэм куоу уегупшысэн фае. Псыкъиушхор зыщыӏагъэм илъэс шъитф тешӏэгъэ къодыягъэми, цӏыфхэм щыӏэныгъэмрэ жьыкъэщэнымрэ къязытыгъэ Зиусхьаныр къырамыдзэу зэрэфаехэу щыӏагъэх. Агъэпскӏи, зызэпалъэкӏыхьажь уж, кӏуи псынжъым зыхэзгъэукӏорэихьажьыгъэ шым фэдагъэх ахэр. Тхьэм ыӏорэм пэшӏуекӏоу щыӏэнэу фэе цӏыфхэр сыдэу делэха ыкӏи кӏодыгъэха? Тхьэм къытитыгъэ шъхьафитныгъэр гъэпцӏагъэкӏэ тӏэкӏэзыхыгъэ шэйтаным цӏыфым ыгу щэч зэфэшъхьафхэр, щынагъохэр къырилъхьэхэзэ, къэзгъэшӏыгъэм пэчыжьэ ешӏы. Тхьамыкӏагъом ыуж тхьамыкӏагъор къыфигъакӏозэ, щыӏэныгъэм икъогъупӏэ къогъэзыхьагъэу ыӏыгъ. Цӏыфым иӏоф ренэу нахь дэй зэрэхъуным, ыгу зыкъызэримыӏэтыным, къиныгъо зэпымычыжьхэм ахигъэтзэ, хьадэгъум нахьышӏу зыпари щымыӏэу ышъхьэ къырегъахьэ. Ар ти Тхьэу тыкъэзгъэхъугъэм ешӏэшъ, Къэгъэнэжьакӏоу Исус къытитыгъ. Нэбгырэ пэпчъ ащ ыдэжь кӏоным иамали ифитныгъи иӏ. Исус икъащы сыщагъэщынагъ. Исус гонахьышӏэу къысаӏощтыгъ. Псэкӏодышӏэу Исус къысаӏощтыгъ. Ипсэкӏодхэм атекӏодагъэу ар къысаӏощтыгъ. Ау къысаӏуагъэп сэ сызэрэгонахьышӏэр, къысаӏуагъэп сэ сызэрэпсэкӏодышӏэр, къысаӏуагъэп Исус сэ къысфишӏагъэр, ау къодыеу сагъэшӏэнэу фэягъэхэп. Псэкӏод зымышӏагъэ Исус сыщагъэщынагъ. Исусэу гонахь зимыӏэм сыпэчыжьагъ. Исус шӏункӏым сэ щыслъэгъугъэп, шэйтаным шӏункӏым сэ сыхигъэтыгъ. Сигъэпцӏагъ ӏаеу шэйтаным, псэкӏод ӏаджи ащ сигъэшӏагъ. Гонахь сшӏэу сэ сыхэтыгъ, мыхъунхэр боу сыжэ къыдэкӏыщтыгъ. Къысфэгъэгъу шӏу слъэгъоу си Исус, къысфэгъэгъу си Тхьэ лъапӏэу си Исус. Сыгонахьышӏэу бэрэ сыхэтыгъ, сыпфэраз джы къабзэ сыпшӏыжьыгъэшъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Сыда Тхьэм итӏанэ ышӏагъэр? Ащ ехьылӏагъэу Псэлъэ Лъапӏэм щыщ апэрэ тхылъэу Ублапӏэм япшӏыкӏузэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу итхагъ. Итӏанэ цӏыфхэм ашӏырэ къалэмрэ плъэпӏэ лъагэмрэ яплъынэу Зиусхьаныр къехыгъ. Зиусхьаным къыӏуагъ, Мары, мыр зы цӏыф лъэпкъ, зэкӏэми зы бзэ яӏэри. Мыр итӏани яӏофмэ япэубл ныӏэп, сыд ӏоф фежьэхэми афэукӏочӏыщт. Адэжь техынышъ, ахэмэ абзэ зэхэдгъэкӏухьан, зым къыӏорэр адрэм гурымыӏонэу. Арыти, Зиусхьаным ахэр ащ къыщегъэжьагъэу чӏыгум зэфэдэкӏэ щыритэкъухьагъэх, ащ къыхэкӏэу ахэмэ къалэр аухыгъэп. Бабиленым ижъырэ джуртыбзэмкӏэ къикӏырэр зэхэгъэкӏухьэгъэн. Зиусхьаным чӏыгум цӏыфмэ абзэу тетхэр зэкӏэ зэхигъэкӏухьагъэх, ащ къыщиубли, чӏыгум изэфэдэкӏэ щыритэкъухьагъэх. Джаущтэу Тхьэм Нымродрэ ащ игъусагъэхэмрэ ящытхъу пае къалэ зыгъэпсынэу фэягъэхэм ягухэлъ къадигъэхъугъэп. Джары Бабилэн къалэм къэбарэу пылъыр зыфэдэр. Сыда тэ Бабилэн щыпсэущтыгъэхэм тызэрафэдэр? Тцӏэ зэрэдгъэлъэрыхьаным тыпылъ зыхъукӏэ, Тхьэм тыпэшӏуекӏо ыкӏи псэкӏод тэшӏэ. Хэт ыцӏа анахь бгъэлъэпӏэн фаер? Оуер ара, хьаумэ динлэжь горэм ыцӏа, е Тхьэм ыцӏэ закъуа жъугъэлъэпӏэнэу шъузыфаер? Ащыгъум Тхьэм ыӏорэм шъукъедэӏу. ӏушыр зэрэӏушым пае зыщерэмытхъужь, кӏуачӏэ боу зыхэлъыр ыкӏуачӏэ пае зыщерэмытхъужь, баир зэрэбаим пае зыщерэмытхъужь. Сэ, чӏыгум гукӏэгъу ащыфэзышӏырэ, хьыкум щызышӏырэ, шъыпкъэр щызылэжьырэ Зиусхьаным сыкъызэрэгурыӏорэмрэ сызэришӏэрэмрэ апае зыщытхъужьырэр зыщерэтхъужь. Сыда пӏомэ, джары ныӏэп сэ сызыфаер, еӏо Зиусхьаным. Ныбджэгъухэр, тикъэтын ыкӏэм фэкӏуагъэшъ, шъукъызэрэтэдэӏугъэм пае ти Тхьэшхо щытхъу фэтэшӏы. Ащ инэшӏу-щыфэныгъэ ренэу ткӏыгъунэу тышъуфэлъаӏо. Хъяркӏэ, шӏукӏэ тызэӏокӏэх. Ныбджэгъухэр, тикъэтын ехьылӏагъэу шъуишӏошӏхэмрэ шъуиупчӏэхэмрэ интернетым щытиӏэ адресымкӏэ къяжъугъэхьынхэ шъулъэкӏыщт: Дорога истины собака mail точка ру.